So, types of easy motor according to their construction. No? So, the first one is the square, uh, squirrel cage motor. So, the rotor consists of aluminum bars located in slots in the iron core and connected to one another by means of heavy cast aluminum rings or heavy cast aluminum rings located on both ends. No? So yung squirrel cage, so wala po siyang wire no sa kanyang rotor. But uh meron na siyang aluminum bars no which is connected to one another at one another by means of heavy cast iron na nasa both ends ng kanyang core. Yung one rotor type naman is a rotor that has winding that are connected to a co commutator. So, meron siyang winding, yung ating one rotor type, tapos yung kanyang winding is nakakonek sa ating ano sa ating commutator ng ating motor no so yun yung pinagkaiba ng dalawang uh, type ng rotor according to their construction okay. so ito question natin so which of the following statement is true about squirrel cage motor no this is one of the sample na mga ano problems during the exam no so it uses permanent magnets to uh to generate a magnetic field it requires brushes and commutator for operation it has a rotor with conductive bars and shorted in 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 rings or it uh it is primarily used for high speed application no so ang tamang sagot mo niyan is letter so if you have a guess no dito po kayong mag wag ano, sagot. Okay, so ang tamang sagot po nito is ito po, letter A uh, C, no? So katulad nung slide kanina, so meron siyang conductive bars. Yung conductive bars niya is aluminum which is connected to one another. So, kaya shorted in rings. Yun, yun yung nagkukunik sa kanya. So, yung tamang sagot po nito is letter C. Ayan. Okay. So, what happens if the rotor bars of a squirrel cage motor are broken or damaged? You know? So, ano daw mayayari kapag yung ating rotor, ng ating rotor bars ng ating squirrel cage ay na-damage. You know? So, what will happen? You know? So, It will uh, stop the motor, it will reduce its uh, it will continue to run but reduce efficiency, then the motor will produce excessive vibration and noise or the motor will overheat and potentially cause damage, no? So dito, the correct answer for this one is letter B, you no? Know? Yan the rotor will continue to run but reduce ang kanyang efficiency no because there is now an open circuit on our rotor bar so ano pa rin yan um ah uh, iikot pa rin siya pero mas bababa na yung kanyang output na torque no so yan yung isang disadvantage ng squirrel cage na rotor no ang syempre ang kanyang advantage is kahit magkaroon pa ng damage ang kanyang rotor is gagana pa rin siya pero magiging reduce na ang kanyang efficiency unlike doon sa one rotor na kapag nagkaroon ng ano open circuit or may naputo sa kanyang winding talagang magi-stop yung ating ano yung ating motor no okay tama ano yon okay so what is the purpose of heavy cast iron rings located on both ends of the core in a squirrel cage motor so ano daw yung purpose nito okay so the purpose of this one no so we have the choices to provide mechanical support to the rotor bars to generate a magnetic field for the rotor operation to increase the overall weight overall weight of the motor or to reduce the electrical resistance of the rotor bars no so ang tamang sagot nito yung cast iron kasi is doon nakasilid or doon nakalagay yung ating mga uh, mga conductive bars no or the uh, the the Aluminum conductive bars. So, ang purpose ng cast iron, no, heavy cast aluminum is to provide mechanical support, no, sa ating rotor bars. Okay. Yan, no. So, yan yung mga sample, no, ng mga questions, no, all about uh, read, uh, types of rotor according to their construction. Okay. So, we now go to capacitor motors. So a capacitor motor is a split phase conduction motor. Uh, where the starting winding of this motor has a capacitor that is connected in series with it. No? This is an improved form of a split phase motor. So the main uh, benefit of a capacitor motor as compared to split phase type motor is that they have running torque as well as higher starting. No? So ang kanilang ano ang kanilang running torque is mas mataas at yung kanilang ano starting na current no so a capacitor motor so single phase induction motor siya that uses a squirrel cage rotor and a stator that has two windings called the main or run windings and the start or auxiliary winding no kapag capacitor motor dalawa dalawa yung ano niyan yung windings niyan so meron tayong main or running winding tapos yung start or auxiliary winding so the purpose of the starting winding is to is to compensate the high current no na starting current during the starting phase of the motor tapos yung yung uh, main winding naman niya, or the running winding so that is the winding na nagpapatuloy kapag ano kapag the the motor or the uh, the current na sa motor natin is na achieve na yung kanyang rated current kung saan kaya ng kaya na ng ating ano ng ating main winding na dalhin yung current. So the direction of the rotation is reversed only by interchanging the connection. Sino so, na nating ma-reverse yung ano yung winding ng ating motor if we are going to reverse the start uh, the start winding or the running winding. So kahit alin dun sa dalawa, pero hindi pwede na yung dalawa yung gawin natin kasi hindi talaga magre-reverse yung ating capacitor motor. No? The basic parts no of this one. So syempre, this is a motor so nating stator at rotor. Then may mga brakes, the centrifugal uh, device or the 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 uh, which is very important no kasi ito yung nag determine kung kailan na mag uh, ano mag kailan na mag uh mag -switch, no into the starting winding to the running winding. Tapos isesional switch and one or more capacitors. Kasi yung capacitor motor may dalawang klase yan. So we have the uh, capacitor start induction run or the C CSIR tapos yung CS uh, CR no. So yung isa utilizes one motor, a uh, one capacitor only habang yung isa naman utilizes um Uh, two capacitors, no? So, yan yung nagkaiba ng dalawang klase ng capacitor motor, no? Okay. So, the advantages of capacitor motor include the following. So, the run capacitor is used in the motor to enhance its performance. So, they have high efficiency. So, when the capacitor is permanently connected to the circuit, then the power factor is maximum. No? So, when the capacitor is nakakonek talaga sa circuit ng ating motor, so the power factor itself is maximum. So, remember that a motor is an inductive load. No? So, kapag kapag yung ating motor is uh, nakonek natin sa system, so dahil inductive load siya, so talagang magpapababa siya ng ating ano, ng ating power factor. But, ang kagandahan ng ano, ang ng kapasitor motor, is yung yung capacitor natin will help no para yung ating motor will not uh, make no will not make our power factor on, on the whole system na mas bumaba pa because the motor could now operate at a maximum power factor for example the the usual power factor of a motor is uh, 0.8 or 0.7 so the the capacitor motor will have a much higher uh, power factor so hindi masyadong magiging bababa yung power factor ng ating system so it is uh, it includes a high pull out torque so yung kanyang torque no during pull out is uh, very high no, which is very very suitable for uh, applications na na nangangailangan na ng um, medyo uh, mabilis na rotation, no? Then the capacitor can operate a, a, approximately for 10 years without maintenance. So, so 10 taon without maintenance. So hindi siya ma sisira, no? Including its all its part, its bearings, yung kanyang fan, yung kanyang centrifugal switch as long as it as it is operating, no? At its uh, rated voltage or rated load, hindi talaga siya ma sisira. then capacitors are available at least at least cost as compared to other energy storage device no? then the disadvantage of a capacitor motor so the disadvantage is that the cost of the paper capacitor na, na is the ano the the electrolytic paper capacitor na ginagamit is expensive and also its size is larger as compared to the electric uh, the electrolytic capacitor yung pang electronic with the same rating then it has somewhat less starting torque no yung pull out niya no during the stoppage medyo mataas pero yung kanyang starting is medyo mababa no so Depending on the application, no if you if you want to have a faster rotation, so it uh, this is very important, no or magagamit yung capacitor motor, but during starting, no if gusto natin na during starting yung ating load is agad umikot, so it is not advisable to use a capacitor motor. Yan. Okay. So, the applications of capacitor motors include the following. So, we have the capacitor induction motors are used in heavy duty application with high starting torque like compressors, ref um, refrigerators, conveyors, and pumps. Then, capacitor motors used with AC, power gates, force air, heat furnaces, sludge fans, hot tubs, or jacuzzi spa. pumps, no, yung mga pumps natin, so this is the usual na ginagahabit ng motor. So in some AC compressor units, a dual run capacitor is used to enhance both the fan as well as the comp compressor motor. No, yung sa ating, uh, usual na mga window type na mga aircon. So these are used for higher initial load where wherever repeated starting is necessary, and they are used in machine tools, compressors, conveyors, and no so medyo broad yung application ng ating uh, ating capacitor motors but they are usually used yung sa mga uh, yung sa mga uh, tawag doon, yung yung mga load na yung torque niya is nasa medium no medium capacity or um, medium load ang kanyang kinakailangan na torque so it is not really uh, for ano for for tag doon, a continuous no high torque na mga application no so usually nasa ano siya sa mga compressors no kasi yung compressor yung starting niya is medyo mataas pero as it goes no so medyo magiging mahina yung kanyang rotation or kanyang torque no so yung mga compressor unit no tulad ng sa mga aircon at sa mga pumps okay okay so we have here a question no So what is the main benefit? And what is the main benefit of capacitor motors compared to split phase motors? So ito na discuss ko to uh, kanina, no? So alin dito sa so, tingin nyo ang ano tamang sagot? So it is higher efficiency in operation, lower cost of manufacturing, increased running torque and higher starting torque or reduce noise and vibration during operation. Okay, so the last one ay nag-answer ng A. So balikan natin yung slide na to, no? Saan ba yun? Okay, so dito, the main benefit of capacitor motors as compared to split-phase type motor is that they have running torque as well as higher starting. No, So kaya yung tamang sagot dito is, yan, dito, pakidubikit. Okay, so, increase running torque and high starting torque. So letter C yung ating tamang sagot. Okay? Next. What component is connected in series with the starting winding in a capacitor motor? Sobrang dali naman ito. So ano yung tamang sagot no? Nasa question na yung sagot. Hmm. Yan. Siguro pag may nagkamali pa nito siguro na ano lang na malikmata lang sa ano, question, no? Okay, so the correct answer for this one is capacitor, no? So kapag capacitor motor at least meron siyang isang kapasot isang kapasitor. Kapag isa lang yung kapasitor that will be connected in series sa kanyang starting winding. If dalawa na, yung isa sa starting winding, yung isa naman isa running winding, no? Okay, which of the following is an advantage of a capacitor motor? Have high starting torque, they require less maintenance, they have low efficiency, they use um electrolytic capacitor. So alin dyan yung pinaka ano, pinaka advantage ng capacitor motor? Kasi may dalawang choice dito na ano na tama, no? Pero yung may sa dalawa, yung mayroon talagang pinaka tama. Yan. Okay, so the correct answer for this one is letter B, no? They require less maintenance. Kaya nga sinabi do na 10 years, no, without maintenance hindi pa hindi hindi masisira ang kapasitor motor. Yan. So, itong high starting torque, so siguro it is an advantage, but uh, meron din kasing mga motor na uh, meron talagang have high starting torque pero madaling masira. So, if, if you are going to select a motor na same na may high star starting torque, so mas pipiliin mo yung mas matagal masira compared to the torque. No? Kasi ang unahin talaga natin hindi uh, in, the, application of a motor is the first thing to consider is yung cost, no? aside kung ano yung gusto nating ano niya uh, performance niya but pagkatapos nating makita kung saan yung performance ang inahanap na natin susunod is yung cost no if is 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 it cost effective and one way to determine if it is cost effective is dalawa lang either less maintenance or high ang kanyang efficiency kasi kapag high ang kanyang ef efficiency makaka-save ka sa ano sa power or sa kuryente na yung gagamitin. If kapag less naman ang kanyang maintenance, then yung then makaka ka sa ano sa labor or sa bayad in maintaining that ano that motor. Okay? Okay, what is the disadvantage of a capacitor motor? So alin dito yung disadvantage ng capacitor motor? Okay, so the correct answer for this one is letter B. No, the cost of paper capacitor used in this motor is expensive. No, yung kaniyang electrolytic na capacitor. So ibang tawag dali is paper capacitor yung iba nasa electrolytic, but uh, it is uh, considered as an electrolytic capacitor. Pero ang kaniyang ginamit lang as a ano as a dielectric is paper, no? So katulad siya ng principle doon sa ating ano, electrolytic capacitor sa electronic, pero ang kanyang dielectric na ginagamit is a paper kaya tawag, kaya pwede din siyang i-consider as a paper capacitor, no? So bakit paper? Kasi yung paper ay mas mas, mas mataas siya ng ano ng yung kanyang factor, no? So mas ano mas mataas ang kanyang ma pwedeng i-carry na capacitance. No? Kaya ang ginagamit talaga is a paper capacitor. When it comes to AC, tapos high ang kanyang, ano, high ang kanyang voltage na rating ng ating uh, capacitor. Okay? Ano pa ba? So, pa pala. So, which statement is true about the starting torque of a capacitor motor? So, it, it is higher compared to other motor types. It is the same as the pull-out uh, pull out torque it increases with the size of the capacitor it does not affect the motor's performance okay so alin dyan yung sagot sa tingin nyo Okay, so the correct answer for this one is letter A. No, it is higher compared to other motor types. No, uh, we cannot say nga uh, high ang kanyang starting torque, but in relation to the pull out torque, mas mataas pa rin yung pull out torque ng ating capacitor motor compared to its starter uh, starting torque. So pareho silang ano, uh, mataas, no? Compared to other motors, pero hindi equal ang kanyang pull out at kanyang starting torque. Okay. Next, yan. Dami palang questions for capacitor motors. In which of the following applications are capacitor motor commonly used? So, alin dito? So, electric cars and hybrid vehicles, laptop computers and smartphone, uh, compressors, refrigerator conveyors and pumps, lighting fixtures and fluorescent lamp. in Jan Okay, so the correct answer for this one is letter C, no? Compressor, refrigerators, conveyors and pumps, no? So letter C. Okay. Next. So, ang next is all about another application pala, no? So, ang dami lang application. So, which is a typical application of a capacitor motor that utilized to need for high starting torque and repeated starting. So, alin dito? No, so, nangangailangan siya ng high starting torque at repeated starting. When we say repeated starting, yan yung tinatawag natin na jogging. Yung, yung ating motor is is yung ginajag natin na parang suddenly stop, suddenly start. So alin dyan? No? is it for ceiling fans in residential home yung ating mga electric fan solar powered heater no uh, motor which is powered by solar machine tools compressors conveyors and pumps or audio speakers and sound system Okay so, tingin ko naka pag ano na kayo no sagot na kayo So the correct answer for this one is again letter si no kasi yung mga machine tools yung ating cutter no yung ating cutter lalo na yung sa mga lumber so they usually need jag no jag so kasi comp sa compressors din no we could have that one um yung sa sa mga air compressor na pwede ano high high ang kanyang starting torque para madaling ma ano yung uh, madaling ma suction yung ating air tapos andin siya ah uh, a repeated starting kapag na napuno na kasi yung ating tangke eh, so ino off natin tapos ano naman o pag na ano naman pag nag naman yung pressure tapos i, i start naman natin yung motor so kaya nagkakaroon talaga ng repeated starting and that is one of the application of our um, capacitor motor okay So, dito tayo sa unang type ng capacitor motor, which is the capacitor start motor. So, tulad ng sinabi ko kanina saan nakakonek yung capacitor sa ano sa motor kapag isa lang kanyang capacitor Sa starting or sa running. Yan ang yung sa chat. Kung saan siya nakakonek. If isa lang yung kapasitor ng ating capacitor motor, is it connected on the starting or connected on the running? Yan na yung sa chat. Yan, no? So, sabi ni Sir James, no? James yung pangalan nito sa ano, eh, group chat, sa starting. Tama. Sa starting, no? Kapag isa lang yung ating kapasitor sa motor, so it is connected on the starting. Hindi, ah uh, hindi po mangyayari na isa yung kapasitor tapos nakakonek sa, ano, tawag doon, sa running. So, that is connected on the starting kapag isa yung capacitor. So, the the term of that type of motor is ito, capacitor start motor or the other term is capacitor start induction run motor. Kasi yung kaniyang starting using a capacitor tapos kapag nag-run na siya, what is now left is the electromagnetic induction action ng ano, ng rotor at ng kaniyang running winding, no? So, capacitor start motors are single phase. No? So, wala pong three phase na capacitor start motor. No? So, that employ capacitor in the auxiliary winding circuit to produce a greater phase difference. No? Kasi kapag nagkaroon ng phase difference, therefore we will have also a greater uh, pull. No? Yung, ano, yung, tawag doon, yung north at south pole ng ating magnetic field. No? So, tapos pag may ano naman pag may phase difference na so, between the current in the main main and the auxiliary winding no so kapag ganoon ng ganon kasi yan kasi yan yung talagang pinaka ka principle ng ano ng ng uh, single phase motor if it is not a capacitor motor dapat split phase so dapat talaga merong tawag doon meron silang um difference between the phase no yung ano tawag, ang ang phase is the ano the ang ang phase is the ah uh, tawag doon the the direction of your current so kunyari yung current mo is uh, a sinusoidal wave kasi AC to, so dapat hindi sila magkapareho ng starting so that you could create a magnetic induction no kasi kapag pareho yan so ibig sabihin no nagkasabay yung ating ano yung ating uh, current so they are in phase so hindi magkakaroon ng phase difference and therefore if if, if in case meron mang ma-create ma na magnetic field sobrang hina na talagang hindi makakaikot yung ating motor no so the name capacitor start itself shows that the motor uses a capacitor for the purpose of starting, no, sa starting na yung may capacitor, kasi nakakaroon na ngayon ng ano, ng phase difference, no, between our main and auxiliary winding by, by, by applying a capacitor in series with our, in our starting winding, ang, ang tawag dito sa ating ano, is auxiliary winding. So when it is now running at its ano, starting torque, hanggang sa magiging 75% of its of its of its rated uh, speed, meron ng uh, phase difference yung ating current. So yung ating motor is makakaikot na ng uh, at its rated uh, RPM, no? Dito sa baba, a capacitor start motor is an electrolytic uh, an, an electrolytic capacitor is inserted in the starting start winding, no? So electrolytic. So the motor is equipped with a centrifugal switch that disconnect the start winding after the rotor has accelerated to about 75% of its rated speed. So, yun, no? 75%. Yung ating centrifugal switch will disconnect if the speed no? of our shaft, no? kaya nakakonect yung ating centrifugal switch sa shaft, because yun yung nag-ano, if our Uh, motor is now running at 75% no It's in case it is con, it is running in 75% then it will disconnect no disconnect the start winding so ang mag ang, ang magpapatuloy ng inang ikot is the running winding so the various application of the motor are as follows so this motor are used for the loads of higher inertia where frequent starting is required used in pumps and compressor used in the um, refrigerators and air conditioning compressors and they are also used for conveyors and machine tools. So, yun yung mga applications. So, the, the normal applications of a capacitor motor is also the, the applications of the uh, capacitor start motor. So, ang highlight dito that require frequent starting. You no? Know? So, yung palaging on off on off so that is one of the main application of a capacitor start motor so this is the diagram of a capacitor start motor so of course hindi naman talaga to lalabas sa ano sa exam yung ating diagram no so this this is just to uh, to illustrate to you kung ano yung principle no single phase no single phase tapos yung current na papasok sa dito, so una, papasok yan sa ating main winding or the running winding. So, ito yung ating centrifugal switch na at the start, so ito ay naka-on. So, therefore, may dadaan na current sa ating uh, capacitor, no? sa ating starting capacitor. Tapos, dadaan sa capacitor winding. So, itong current na dadaan dito is magkakaroon na ng phase difference sa current na dito dadaan. Thereby creating a magnetic field na magpapaikot sa ating motor. Yan. Okay, so at at 75%, so ito is uh, mag-off na to. So alin na ngayon yung magano magki-carry ng ka, ng ano current. So ito na, no? But this time yung current na dadaan dito is daw the rated current. Of course, the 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 other purpose kung bakit meron tayong starting winding is also to compensate the starting current, no? Yung starting current natin kapag wala kasi yung ano natin yung starting winding natin dito, so lahat ng yan is mapupunta sa ating main winding. So yung ating main winding compared to our starting winding mas maliit yung resistance nito and we have a higher starting current, so maring masunog yung ating winding. So, dalawa yung purpose ng ating kapasitor. No? Kasi pwede din naman na hindi tayo maglagay dito ng ano, kapasitor, only the switch, but it will not create a proper magnetic field na kung saan iikot yung ating rotor. So, kaya nilagyan dito ng, uh, ng, ano, ng kapasitor. Okay? Next. Ano ba yun? Okay, so we have now the other type of a capacitor motor, which is the CSCR or the capacitor start, capacitor run. So, dalawa yung capacitor nito. Isa para sa starting at isa para sa running. So, it is a cage rotor. So, when we say cage rotor, yung ibig sabihin nun, yung kanyang rotor is a squirrel cage. No? If you try na nakapag-disassemble ano na na nakapag na kayo ng ano, ng capacitor start Uh, motor, no? Or the capacitor start, capacitor run motor. If pagtangga mo sa rotor, walang windings na makikita kayo. So, that is a squirrel cage rotor, no? And, and yung talagang uh, capacitor start, capacitor run is a squirrel cage yung rotor niya. So, there is no um, type of CSCR or CSIR na motor na one rotor na may winding ang kanyang ano rotor no so the usual na mga ano mga motor na malalaki yun yung mga one rotor na type of motors but the capacitor start kapatid the capacitor run motor are usually um they are they are they are they are, they are usually size from small hp to medium hp so they are also constructed on squirrel cage no so the two windings no So, meron siyang main and auxiliary windings. The two windings are displaced 90 degrees in space. So, when we say 90 degrees, yung kanilang pagitan na electrical degrees is 90. And two, and there are two capacitors in this method. So, one is used to at the time of the starting and the other one is two at the time of the running. No? So the other one is for continuous running of the motor and is known as the run capacitor. So yung ginagamit for starting ang tawag is sa starting capacitor. Ang ginagamit para sa running is the run capacitor. So the question is, um, kasama ba sa exam yung pagsasizing ng ano ng dalawang capacitor? So hindi po yan ano kasama sa exam. That is part of the exam for the EE, the electrical engineer. So yung sa ano lang is the principle of the CSCR, no? So kasi kapag we are solving this one, so we will be having also the ano phasor diagram, no? So ito magkakaroon ng ano ng trigo, no? The 90 degrees in space. Okay. So the characteristics of CSCR induction motor is the following, no? The these motors have quite and smooth running operation. So Um, is it uh, ito talagang totoo to kasi doon sa ano sa sa school no so meron kaming capacitor start tapos yung isa din is capacitor start capacitor run so mas kapag same na na same na horsepower talagang mas quiet yung ano yung CSCR habang yung ano naman yung yung CSIR is medyo ano siya medyo may konting ano may konting ingay lalo na kapag nag nag-release na yung ano, yung starting tapos yung running na lang. So may ano, may konting vibration, no? So dahil 'yan sa hindi smooth na yung current dumadaan nun. Kasi one of the main purpose of the capacitor is to filter out the current. No? Or to maintain the current. So, kaya, kapag walang, kapag yung kanyang running is only the inductance, so hindi filter out. Or hindi maintain yung current na naka, na pupunta sa ating running winding. So, kaya magkakaroon ng kunting vibration. Then, aside from that, they have high efficiency. Then, these motors produce constant torque and not a pulsating torque. So, kasi the reason for this one is, to na sinabi ko, the capacitor will maintain the current. And we know that torque is um, directly proportional to our currents tulad ng ano na discuss natin last time so directly proportional ang torque sa ating current so kaya if we could have a motor na pwede nating maintain yung kanyang current so yung kanyang torque will be also constant so because of the constant torque so the motor is vibration free so kaya hindi siya maingay kasi vibration free yung ating motor So, application of uh, capacitor start, capacitor run motor. So, they are used in driving the loads of high inertia requiring frequent starts with the pull out torque and efficiency required as high as such. So, kapag required yung frequent starting, no? Tapos. Frequent starting, tapos may pull out torque siya, tapos high efficiency. So the usual are those air compressors, uh, refrigerators, pumping equipment, at yung mga motor na nasa hospital, studios, and other places wherein pwede siyang maka-affect, no? Yung kanyang noise, no? Is pwede maka-affect doon sa ano sa surrounding kunyari kapag sa sa hospital, no? It will uh, kapag yung motor mo is noisy, so pwedeng maka-affect makabulabog sa do'on Kapag studios naman, so, it must be silent, lalo na kapag may nagre-record, no? So, for example, if you have an aircon inside a studio, so, dapat yung compressor mo dyan is AC-SCR, no? Yung capacitor start, capacitor run, para walang ambient noise, no? Kasi, minsan may mga aircon, lalo na yung kulang na yung, ano, kulang na yung maintenance, so, mas, ano, mas maingay pa yung aircon kaysa pinapakinggan, no? Kaya ang mas ang proper application or the the most frequent application for CSCR are, are those places, no, that require uh, noise reduction, no? Okay? Yan. So this is now the ano, the the diagram of our um our capacitor start capacitor run motor so ito yung running capacitor natin ito yung ano natin uh, starting capacitor so they are connected in parallel so at start no so itong dalawang parallel na capacitor so if you still you still remember what will happen to their capacitance if naka-parallel so mangyayari is mag add up ang kanilang capacitance, no? Yan yung ano natin, uh, discussion natin about series and parallel capacitor. So therefore, mas mataas ng capacitance, so it will require a high current to uh, so that yung ating ano, yung ating dalawang capacitor to is charge But once ito na ano na to, tawag doon na na off na to, no? At same yung speed niya at 75%, no? Na off na to siya. So what will the uh, ang matitira lang ngayon is the running capacitor which maintains no the current that is flowing to our main winding kung makikita nyo ito yung ating main winding so nakakonek pa rin siya dito sa ating main winding no may connection pa rin siya dito and okay so completely hindi napuputol yung ating starting winding but it is now um, regulated by our running capacitor also Yan. Okay. Next, so permanent split capacitor so motor, no? Also as is a cage motor and two winding name as the main and auxiliary winding similar to that of a capacitor start and capacitor run motor. It has only one capacitor connected in series, no? In series with the starting winding. The capacitor is permanently connected in the circuit both at the starting and the running conditions. No, so ito. This is the same with a CSIR, the capacitor start induction run. Ang pinakaiba lang sa kanyang diagram is wala kang centrifugal switch. Therefore, yung ating starting ano, uh, starting winding is palagi siyang nakakonek no sa ating running winding pati yung ating capacitor no so that is still possible to maintain the ano the the magnetic field even if it is uh, na ano na naabot na niya ang kanyang ano rated torque no so the permanent split capacitor so a capacitor that has no centrifugal switch so it is used an oil field type capacitor instead of electrolytic so hindi ano hindi electrolytic yung ginagamit na kapasitor dito. Ang ginagamit na kapasitor dito is oil oil field type capacitor. So, yun yung ginagamit. No? Kasi yung sa dalawa, that is electrolytic at ano, ay, yung sa capacitor start induction run at CSCR is the electrolytic capacitor or the paper capacitor. Pero dito sa permanent split capacitor, so, medyo mal, a uh, compared to an ano electrolytic capacitor or the paper capacitor mas maliit ng konti yung oil field type capacitor na ginagamit for the per permanent split capacitor. Okay. So the ad the advantages of the permanent split capacitor so pinakauna wala siyang centrifugal switch, no? So hindi kung if we are going to rewire no the the starting winding, hindi Uh, hindi siya masyadong mahirap kasi wala tayong centrifugal switch then ha, the efficiency is high as the capacitor is connected permanently in the circuit the power factor is high no so yan. so the power factor of this motor is high compared no to the CSIR no it has a higher pull out torque no compared to the CSIR so limitation of the permanent split capacitor Uh, the paper uh, is used in the motor as an electric capacitor but cannot be used for continuous running. So the cost of paper capacitor is higher and the size is also large as compared to the electrolytic capacitor of the same rating. Now, if you are going to use a paper capacitor for this one, so hindi siya pwede for continuous running. So kaya ang ginagamit is the oil filled capacitor. No, tapos yung cost then is higher. Then it has a low starting torque then less than full load torque no yung kanyang starting torque is mas mababa pa sa kanyang full load torque no? so yan yung uh, advantages at the limitations of a permanent split capacitor motor okay so applications no of a permanent split capacitor so they are used in fans blowers heaters and air conditioners they are also used in refrigerator compressors No? then the use in the office machinery no if you notice yung permanent split capacitor hindi siya ginagamit as compressors sa aircon ang sa kanya lang is the uh, refrigerator compressor no so the reason for that one is if nakadaan na kayo ng rack no or the yung pag-aayos pag ng aircon so you will find out na mas konti yung required na torque for the refrigerator compared do sa aircon. No? Tapos yung aircon kasi is constant, no? It is oh, it is almost constant yung kaniyang uh, torque at ay uh, yung kanyang ano running. Kasi hindi pwede yung sa ganyang application yung ating yung ating ano uh, yung sa aircon kasi is uh, ano siya, mataas, no? Ang kanyang starting torque. Kasi at at the start so dapat talagang ano yan. Uh, ah ma magbe para uh, maano ma-release yung uh, anon para lumamig yung ating kwarto no or yung ating area. So tapos yung gano'ng kasi na torque dapat ma-maintain yon no to maintain also the temperature yon sa ating ref kasi so you need only liter torque tapos kapag inabot na yung required na anon niya na na temperature niya so mag off din yung ating compressor. So kaya hindi pwede yung ano yung permanent split capacitor on application that required a higher no starting torque no. Yan. Okay. Then repulsion start induction run motor. So this is the ano the tawag dun, the oldest type of induction motor, single phase induction motor. so the the repulsion start induction motor consists of a stator carrying a single phase exciting winding and a rotor which has a closed type armature winding with a commutator and brushes. no? so this is a one rotor na motor kasi yung kanyang armature winding o kanyang rotor is merong uh, mga windings. tapos ang kanyang ano naman, a stator has a single phase a single phase exciting winding so that magkakaroon siya ng phase difference para umikot, no? so one of the oldest forms of single phase so this is 1930s to 1950s siya widely used, no? so the rotor has a standard DC armature winding a commutator especially uh, designed as a diverter mechanism for short circuiting all the commutator bars when the mo the motor approaches its rated speed No? so the features of this motor is high starting torque, high starting current, it is capable of doing well on low voltage, then most expensive of all the single phase motors, so ito yung pinakaexpensive, no, aside from having a one rotor, it is also expensive to maintain, no, kasi meron siyang mga commutator at ano, at yung kanyang as uh, centrifugal mechanism na short circuit yung ating mga commutator bars. So it is much ano much uh, expensive no compared to the capacitor type na mga motor no. Kaya ngayon so hindi na siya masyadong popular kasi sabi dito this is while used during the 1930s to the 1950s na yung mga time na yun hindi pa masyadong uh, refined yung ating understanding or yung ating Uh, way sa pag uh, sa pag-create ng mga kapasitor sa pag-manufacture ng mga kapasitor. So nung naging okay na yung ating ano kapasitor na yung kapasitor natin could now last longer compared to the previous. So ang nangyari, nakakaroon na tayo ngayon ng mga kapasitor motor, no? So it, it it has a high starting torque and a low starting current, no? So ang kagandahan nito is during starting so medyo ma Uh, so, medyo mababa. So, hindi, uh, it is not, um, doon, uh, hindi masyadong malaking chance na pwedeng masunog yung, yung winding at starting. Then, also, it is capable on low voltages. So, pwede siyang umikot at low voltages. So, from uh, 230 below po, kaya niyang no, umikot. No, without, ano, without having uh, its rated torque, yung kanyang torque na mag, na, na nabababa din kasi naka repulsion start siya. Yung sa induction kasi we are uh, we are using the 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 principle no of electromagnetic uh, electromagnetic induction na yung mga alike al poles will attract no. So kaya magkaiba yung polarity ng iyong rotor at ng iyong ano stator. Sa repulsion naman, ang ginagamit natin is yung yung bawat uh, mag, magkapareho ng pole or mag, ng pole yung ano yung magkabilang side ng ating ano ng ating stator at ng ating rotor so mayyari doon is because we have the repulsion so mayyari doon because unlike pulse repel so they will also find way na they will not meet So, hindi, yung isa kasi attraction nito naman is repulsion. So, iikot pa rin yung ating motor. Ang kagandahan lang is we do not, uh, it, it, is not required to have a larger phase difference na yun ang pinu, na, na yun naman ang purpose ko bakit mayroong kapasitor. Ang kailangan lang is an excitation winding. Yung winding na may parang permanent magnet tulad dun sa generator. To have the, the the repulsion of our motor na ano siya, nagagana siya para mayroong polarity yung ating ano mga windings. Okay? So characteristic of a repulsion start, so they have a high starting torque, so bit about 2.5 to 4.5 times of the full load torque. So kunyari yung full load torque torque niya is for up 10, no? 10 newton meter. So, at starting, it is 45, no? 45 newton meter. They have high starting current, about 3.7 times of the low full, low full load current. Then, the repulsion start induction motor pose a serious problem of maintenance of brushes. Yun. Commutator as centrifugal device, no? So, kaya expensive siya, lalo na sa kanyang maintenance. Their application, so, due to the high starting torque, these motors are used to drive... uh Refrigerators, pumps, and compressors. So the usual use of a capacitor motor, no? Except ito siya wala siyang capacitor. Okay. Then we have the universal motor. So the motor that can be used with a single-phase AC source as well as the DC source of supply voltage are called as universal motors. So torad ng sinabi ko ka ano, um, yung sa last time so the other term for a universal motor is a series motor so i a universal motor is a commutator type motor so if the polarity of the line terminals of a DC series motor is reversed the motor will continue to run in the same direction so because yung DC series motor is just also a universal motor no so the direction of the rotation is reversed by interchanging the connection of the armature or to the field. No, so ganun pa rin. So we could we could reverse the connection ng ating ano armature. Pwede din yung ating field. No. Okay. So this motor is commonly used in electric drill, saws, in home appliances such as blender, mixers, vacuum, and vacuum cleaners, and etc. So ito yung mga usual na inagamitan ng universal motor then features so they have high speed no even lang speed is mabilis and they are small in size no so compared to the speed so kanya speed and size ah uh, size comparison no yung high speed ng ating thousand eight uh, 1800 rpm ng ating capacitor motor mas maliit yung size when it comes to universal motor No? So, kaya small, ang kanyang one of these features is small in size. Okay, so the standard rating, no? so this is the standard rating of all single phase AC motor. Yan. Yan yung standard, no? So, ang pinaka maliit, 1.6, habang ang pinaka malaki, 10 horsepower, no? So far, wala pa man ako nakita na ano motor, single phase motor na lumagpas ng 10, no? So, yung last na nakita ko na 10 is yung nasa ano, isang planta dun sa Manila, no? 10 horsepower. Tapos, pagka lagpas may 20, naka ano na, naka 3 phase na, no? So, what is the reason for that one? Kaya hindi tayo, kaya pinakamalaki yung 10 is kapag, ma, kapag lagpas na ng 10, sobrang laki na ng ating mga copper winding, no? Because it, it, it will now require higher current, no? 2, ano, 2, rotate or to have the motor start, no? Mag-rotate siya. So, kaya, ang limit is 10 horsepower. Pinakamaliit naman is 1.6 horsepower, no? So, ang rating ng alternator is KVA, yun. So, ito yung pinakaiba ng motor at generator, no? The rating of a motor, AC ba siya or DC is in horsepower while the rating of an alternator is in kva yung rating naman ng dc generator is in kilowatt no so bakal lumabas yan no yung sa dc generator kilowatt all dc supply are rated in kilowatts no yung solar that is a, considered to be a supply ng dc so kaya yung rating niya is either watts or kilowatts no so yung ano yung dc generator ang kanyang rating is in kilowatts. Kapag alternator, AC na yung kanyang output. So, that is, the rating for that one is in kVA. Tapos, yung sa motor naman na AC or ma siya, ang kanyang rating is in horsepower. So, wala pong motor na ang rating is kilowatt or kVA. Horsepower po ang rating. The standard rating ng ating ano motor is horsepower. So, from 1.6 to 10 kilowatts yung sa ating single phase, no? Ang ano dito is the usual question is ano yung pinakamaliit, pinakamalaki, tapos which of the following is not the standard size of a single phase AC motor. So this is only applicable for single phase. Iba yung three phase, no? Tapos iba din yung sa synchronous motor, no? So ito this is for single phase induction, no? Induction motor. Okay? tingin ko kasi ito is mga questions. Yan. So, which of the following is not a standard size of an AC motor? So, 1.8, 1.6, 7 and 1 half, or 5 horsepower. So, ibalik ko muna. No? Yan. So, pag may screenshot kayo, screenshot nyo, tapos ibalik ko yung question. Yan. Yan. So, bilis ah. Yan. So the correct answer for this one is letter A, no? If you just know ano yung pinakamaliit na rating ng uh, single phase AC motor, so automatic na yung magiging answer nyo is 1.8 kasi wa, kasi ang pinaka lowest na rating ng ating single phase AC motor is uh, 1.6. So yung 1.8 is mas maliit pa yan sa ano, yung eh, 1.6. So yung yung lowest na nga natin is one, one six So talagang walang 1.8 na single phase AC motor. Yan. What is the main purpose of using a capacitor in the auxiliary winding of a capacitor motor? Capacitor start motor. So ano yung purpose? Yan. Yan. So may nagsagot ng D. B, Parang nahati yung mundo. <laughs> okay. So, the correct answer is letter. Yan. To provide a phase difference no, between the main and auxiliary winding. So, that we could have a proper electromagnetic induction. Kaya makakaikot yung ating motor. No? So, ang isa pang ano dito, ang, is, ang isa pa sa ng answer dito is to reduce no, the starting current na mapupunta doon sa ating main winding pero wala siya sa choices eh if in case yun yun if it is now uh, to reduce the starting current that will um, flow on our main winding so isa din yun sa rason kung bakit merong capacitor yung ating ano capacitor start motor okay next what is the primary function of a centrifugal switch in a capacitor start motor. Ngayon, tama ang sagot diyan. Bakit may centrifugal switch yung capacitor start motor? Para may dagdag na i-connect. Yun. Okay, so the correct answer is letter C, no? Because the auxiliary the auxiliary the centrifugal switch were disconnect the auxiliary winding. No? So, yung auxiliary winding that is also called as the starting winding. No? So, at anong speed ngayon para ma-disconnect na yung ating, ano, ating auxiliary winding? Anong speed ng motor? Ilang percent? Yan na yung sa chat. Yan. So, 75%. So, baka lumabas din yan. No? 75%. At least, meron ng isa. Okay. Next. In which of the following applications are capacitor start motor commonly used? Electric toothbrush and small handheld devices, industrial pumps and compressor, clocks and watches. Yung ibig sa mga clocks nito is yung mga malalaki na mga ano clock, no? yung big bend doon sa ano. Then, residential ceiling fans. Hmm. Okay, so the correct answer for this one is letter B. Yan, industrial pumps and compressors. Yung ano, yung sa clocks na may yung malalaking clock, may isang klase ng motor na pwede gamitin dito yung sa Big Ben, yung sa United Kingdom. So may klase ng motor na pwede gamitin. A uh, motor that will run at constant speed. Yan, yan yung ginagamit for ano, clock kasi kailangan ng constant constant speed yung ating ano, yung ating clock kasi kapag masyadong kapag biglang humina yung speed, so baka malate yung ano, yung Big Ben doon sa United Kingdom. na yung mga clock, yung mga clock tower. So, may mga klaseng motor na ganyan. Yun, may nag-ano na, may nag-spill out na ng beans, no? So, synchronous motor ang tawag doon. Okay, so which of the following best describe as a capacitor start capacitor run motor? a motor that uses two capacitors in parallel for improved efficiency a motor that uses capacitor in series with the winding to reduce power consumption a motor that initially starts with high capacitance and then switches to lower capacitance during the operation a motor that utilizes capacitor in both starting and running winding circuits for enhanced performance and Okay. So, the correct answer for this one is letter C. Yan. So, sa ko kanina at, ano, at starting, yung dalawang kapasitor is naka-parallel. Naka so, they will have, uh, they, their capacitance will add up. No? Mag, yung magiging asam uh, sum yung kalang kapasitance. Tapos, pag nawala na yung isa, so it will now run at a lower capacitance during the normal operation yung kanyang running na yung nagdadala na capacitance okay next which of the following is the characteristics of capacitor start capacitor run induction motor they produce pulsating torque during operation they have a noisy and rough running operations they exhibit high efficiency they are prone to vibration issues yun dyan? Okay. So, the correct answer no, is letter C. No? D exhibit high efficiency. Ito kasi mga tatlong to, these are all for CSIR, no? yung capacitor start induction run. So, the, the produce pulsating torque kasi during the running phase, wala na yung ating capacitor to filter no? or to maintain or to uh, to to filter no yung ano yung pagbabago-bago ng current then they are you know see din yung ating ano CSIR then they are prone to vibration issues yan yung CSIR so the the best characteristics para to describe sa CSIR is our uh, exhibit high efficiency okay next In which of the following applications are per permanent split capacitor motors commonly used? Industrial pump and compressor, residential ceiling fans, automotive engines and powertrains, solar powered water heaters. And so ang tamang sagot. Okay, so the correct answer is in industrial, <laughs> residential ceiling fans. So yung mga permanent split kapasitor kasi kadalasan maliliit yan. Tapos they are usually for um, ano lang mga low torque application, no? Tapos yung makikita niyo sa ating electric fan or sa ating ceiling fan pa. So mayroon niyang isang kapasitor, but wala yang centrifugal switch and that is a permanent split capacitor kahit ano kahit tingnan niyo pa yung ano niyo ngayon electric fan no i dismantle niyo Han hanapin niyo kung mayroon bang centrifugal switch wala no wala yan so that, so that is a permanent split capacitor at they are usually used for residential ceiling fans Okay, what is the unique feature of the rotor in a repulsion start induction run motor. Okay, so it has a permanent mag magnet rotor, a squirrel cage motor. It has a closed type armature winding with commutator and brushes. It consists of conducted bars and shorted end rings. Anin kaya? Yun. Video na na naman yung ano pulso ng ano mamamayan. Okay, so the correct answer for this one is letter C, you no? Know? So yung squirrel cage, so that is uh, yung ating ano, repulsion start motor is not a squirrel cage motor. Hindi din yan permanent magnet kasi yung rotor niyan is hindi magnetic. Tapos ito, it consists of conducting bars and shorted ends. So it just describe what a squirrel cage motor means, you no? Know? So sabi ko kanina, yung squirrel cage is may conductive bars at shorted and rings. So the correct answer for this ano uh, question is it has a closed type armature winding. Okay? Next, which of the following applications are portion start induction run motors really used due to their high uh, starting torque? You know? So yung hindi siya masyadong ginagamit. Alin jan no? So yung uh, ano dito, yung pinaka keyword dito is tong rarely used, no? Yan yun. Kasi kapag nakaligtaan nyo to, so baka hanapin nyo dito kung alin yung pinaka application. But this one is the not so application yung ano niya. Yung hindi siya applicable. No? So alin dyan? For repulsion start motor. Okay. So alin dyan yung ano sagot nyo? Okay, so the correct answer for this one is letter C, industrial pumps and compressor. No? So the, the main reason for that one is hindi siya pwede gamitin dito kasi of the, ito lang yung reason. and Yung pera kasi it is the most expensive single phase induction motor. No? Hindi, so kaya hindi siya pwedeng gamitin for industrial pumps and compressors no kasi ito these are also expensive application tapos gagamitan mo pa na medyo expensive therefore it is not applicable for this type of um application kaya nga ano kaya nga uh, ginawa yung capacitor start na mga di uh, capacitor motor no of course they could operate using no this one but cost wise or na uh, sa ano sa kaniyang cost no So, hindi siya applicable. Okay? Next. Meron pa ba? Mayroon pa nga. No, after this question, so, bago tayo pumunta sa three-phase motor, we'll have a no break, no? 10-minute break. So, what is the approximate starting torque of a repulsion start induction run motor compared to the full load torque? So, alin dyan? No? So, is it half equal the full load 2.4 to 4.5 times Uh, significantly lower than the full load torque. Okay, so the correct answer for this one is 2.5 2. 5 to 4.5. And, okay, what type of motor is capable of operating with both single phase AC and DC power source? Alindito. Okay, yun, ng ano. The correct answer is letter C, no? universal motor. So, itong universal motor, so okay din to ng mga ano, word exam. Okay? Yan. So, face na tayo. So, we'll take a 10-minute break. No? Tapos, after that, we will continue our discussion. So, ikaw pa nga ni Sir James. Kapi-kapi muna. No? Okay? So, um, we'll be back ten, at ten, after 10 minutes. No? Okay. So, sa ka pala change yung ano dito. Para ang bilis ng ano. Okay. And, so, tapos na yung 10 minute break natin. Parang ang bilis ah. Pero okay lang, no? Kasi we are um, on the clock, no? Kasi kailangan natin tapusin yung discussion for tonight, no? So, we'll now proceed two, three-phase squirrel cage induction motor. So, ito yung first na ano, type ng three-phase motor. So, a three-phase squirrel cage induction motor is a type of three-phase induction motor which function based on the principle of electromagnetism. So, it is called a squirrel cage motor because of the rotor inside it is known as a squirrel cage rotor. So, para daw siyang ano, squirrel cage, you no? Know, yung cage ng squirrel. So, yung kanyang supply voltage is a three-phase voltage. So, the direction of the rotation is reversed by interchanging any uh, two terminals, no, two line terminals of the motor winding, no. So, kapag kapag try na kayo ng forward reverse, no, na ano, na motor controller or starter, So to reverse no the direction of the motor, the three phase squirrel cage motor is i reverse mo lang din yung ano tawag doon yung dalawang winding niya so ipagpalit mo lang sana ng position and it will now reverse kunyari yung facing niya is abc or line 1 line 2 line 3 so just uh, reverse 2 or uh, yung 2 gawin mong 3 tapos magiging uh, 2 yung 3 or the 1 and 3 i reverse mo and it will be And the rotation of your three-phase motor will be reversed so the applications so first we have the centrifugal pumps industrial drives not to run conveyor belts large blowers and fa fans machine tools latches and other turning equipment so basically they are the same no so single phase but yung mga application now the main difference lang is the supply is ac so and the capacity. No? Mas mataas yung capacity for a three-phase motor compared to the single-phase motor. Okay, so ito yung squirrel cage, no? So meron tayong conduct, uh, conducting bars dito, tapos ito yung ating copper end or aluminum copper end ring, so yung shaft natin. So, ito yung sa three-phase motor natin. No? The stator, yung cooling fan. So, basically, the same siya ng ano, single-phase motor. Wala lang yung centrifugal switch dito. No? Centrifugal switch. Tapos, yung out niya, either 3 leads, 6 leads, 9 leads, or 12 leads. So, depending on your application. No? Okay. So, advantages of squirrel cage induction motor. So, they are low cost, no? They require also less maintenance. Good speed regulation. So, they are able to maintain a constant speed. Then, they have high efficiency in converting electrical to mechanical energy. Have better heat regulation. So, hindi siya masyadong nag-iinit, no? Small and lightweight, no? So, compared to the same um, capacity, no? On a single phase compared to the three phase so medyo mas maliit yung ano three phase no kasi ito sinabi ko the same capacity tatlong phase yung nagahati for three phase habang yung the same capacity sa single phase isa lang so parang yung size niya is nagiging one third compared to the single phase then explosion proof at the as there no brushes so walang brushes yung ating single phase as no three phase motor so, kaya explosion proof siya so there is no chance to Uh, may sparking na mangyayari. Okay, so the disadvantage of a squirrel cage motor, so very poor speed control, no? Tapos, although they are energy efficient while running at full load current, they consume a lot of energy on start up no? So, uh, kaya nga meron tayong mga ano uh, reduce voltage starters, no? So, to compensate no di yung kailangan kita kuha na mataas na starting current during startup. They are more sensitive to fluctuation in the supply voltage. When the supply voltage is reduced, the induction motor draws more current. No? During voltage surges, increases in voltage saturate the magnetic components of the squirrel cage induction motor. So, madali silang na-affect either under or over voltage. Then they have high starting current and poor starting torque. So the starting current can be 5 to 9 times of the full load. So yan yung characteristic ng ano three phase squirrel cage. Ito yung kanyang ano kunyari yung full load current mo is 10, ang kanyang starting will ano pa siya mas tataas pa siya kaysa ano kaysa full load which is up to 5 to 9 times. So kunyari kung 9 times 90 amperes yung starting current mo, so the starting torque can be 1.5 to 2 times the full load torque. Yan. So classification of square cage induction motor. So ito yung mga design ng mga square cage induction motor. So first we have the class A design, no? So ang kanya is we, mayroon siyang normal starting torque normal starting current, low ang kanyang slip. So when we say low ang kanyang slip, hindi nagkakalayo ang kanyang synchronous speed at ang kanyang rated speed. No? In this class, pull-out torque is always 200 to 300 times of the full load torque and it occurs at a low slip, so less than 20%. For this class of motor, the starting torque is equal to the rated torque for larger motors. And it, and it is about 200% or more for the rated torque for smaller motor, ang kanyang starting uh, torque. No? Then we have class B, no? na design for three-phase squirrel cage motor. So, normal starting torque, lower starting current. So, mas mababa ng konti ang starting current. Low slip. No? Ibig sabihin, there is eh ano, um, medyo mataas-taas ang, ano, ang, ang difference between the starting Uh, between the synchronous and the, you know, the the normal speed of this motor. Induction motor of this class produces about the same starting torque as the class A induction motor. Pull out torque is always greater or equal to 200% of the rated torque, so, pareho don sa, you know, sa class A. You know? But it is less than that of the class A design because it has increased rotor reactance. You know? Then again, rotor slip is re re relatively low, so less than 5% at full load. Application of this uh, class is are similar to those for A but design is design B is prepared because it is lower starting current requirement. So compare natin yung A at B, itong A normal starting current, habang yung B naman mas low, no? Mas low ang kanyang starting current. Class C, no? Has high starting torque, low starting current, low slip at full load less than five percent. Up to 250% of the full load torque, the starting torque is in this case of class design. So the pull out torque is lower compared to class A. In this design, the motors are built from double cage rotors, so double uh, squirrel cage. So they are more expensive no, compared to A and B. Then class C design are used for high starting torque loads, so loaded pump compressors and conveyors. class D, ang kanyang starting torque is 275. No? Kanina yung class C is 250, yung class B is 200, yung class A naman is 200 to 300. Yan, yan yung kanilang comparison. Then low starting current, same sa class B. High slip at full load, same doon sa, ano, sa class A. So in this class of design, the high rotor resistance shifts the peak torque to a very low speed. So it is even possible at zero speed, 100% slip, for the highest torque to occur in this class. So kahit ano zero ang kaniyang uh, speed, no? Ang pinakamataas na torque ay nag-o-occur pa rin, no? At this type of design. So, full load slip, so 7 to 11%, but may go as high as 17% or more. In this class of design, so quite high because of the high rotor resistance, which is always present. Then class E, no, very low starting torque, no. Tapos normal starting current, katulad dun sa class A, low slip, no. Katulad sa class B. So comp compensator resistance starter I use to control the starting current. So to control the starting current of class A, so either compensator, no, or resistance, no, yung resistance starting na ano motor control, which we'll be discussing later. Then class F, design. So low starting torque, 1.25 times of the full load torque when full load voltage is applied. So sa lahat ng design, ito yung may pinaka mababang starting torque, 1.25 times. Tapos low starting current at normal ang kanyang slip. And so that is from class A to class F design. Okay, so we will now go, go to questions, no? So first, why is a three-phase squirrel cage induction motor called a square cage motor? So it uses a squirrel square shape rotor inside the motor. The motor is designed to run sp specifically in squirrel habitats. The rotor inside of the motor resembles a squirrel cage in appearance. Or squirrels are known to be attracted to the sound produced by this motor type. So, alin yung tamang sagot dito? Okay. So, yan. So, may nag-answer ng C. So, this is a very, ano, easy but tricky question, no? Okay. So, the correct answer for this one is letter C, no? The rotor inside the motor resembles a squirrel cage in appearance. So, hindi squirrel shape, no? Ang kanyang uh, ang ang appearance lang ng rotor niya is parang cage nung squirrel okay next in which of the following applications are squirrel cage induction motor commonly used residential air conditioning units electric shavers and hair dryers industrial drives to run conveyor belts or small household appliances like ano uh, like blenders and toasters Okay, so ano yung sagot nyo? Okay, so the correct answer is, so parang lahat, no? Pare-pareho yung sagot. So the correct answer is letter C. Industrial drives to run conveyor belts. Okay, next. Which of the following is an advantage of squirrel cage induction motor? High maintenance requirements, inefficient in converting electrical to mechanical energy, Large and heavy in size, good speed regulation and constant speed maintenance. Okay, yung advantage ng ano squirrel cage induction motor na three phase, no, three phase, three -phase squirrel cage. Okay, so the correct answer for this one is letter D, no good speed regulation at constant and constant speed maintenance. Okay. Next, what characteristics is associated with class F design of motors? No, high starting torque, high starting current, low starting torque, or high slip. Yan kaya dyan. Yun. Parang natandaan nyo lahat ah. No? So the correct answer is letter C, no low starting torque. So sa lahat ng ano, design ng induction motor, so this one is 1.25 times to that of the full load torque, no? Yung iba is 200, 300, meron pang 250, no? Next. Which of the following characteristics is associated with class D design of motor? no? Low starting torque, high starting current, high slip at full load, low rotor resistance. So class D, no? Class D. Okay. Tinan ulit natin yung class D, no? Class D, yan so low starting current <clears throat> okay so the correct answer pala nito is letter C no high slip at full load no kasi high ang kanyang starting torque low ang kanyang starting current no tapos ito this is uh, ano hindi siya kasama sa characteristic for class D na motor Next, which of the following is associated with Class A design of motors? Low starting torque, high slip, normal starting current, pull-out torque occurring at high slip. ang sagot. Tingin nyo. Okay, so may nagano ng ano C? O C. Yon. Okay. So the correct answer is letter C, no? So normal starting current. Okay, next. Which type of load are class C designs commonly used? Low starting torque loads, high starting torque loads, variable speed loads or light duty loads? So, alin dito yung ano load for ano for when I mean, class C the load for class C Okay the correct for answer for this one is the high starting torque loads yan Next. So we have here one rotor induction motor, no? So a one rotor induction motor also known as wood wood ro, wood round motor or slip ring induction motor is defined as a special type of three phase AC induction motor designed to provide high starting torque, no? Ito yung kanyang main feature by connecting an external resistance to the rotor circuit. No? So kaya meron tayo ditong circuit 3 so ito yung kanyang external rheostat or kanyang external resistance no this is the supply of the stator ito naman yung connection ng ating rotor okay so the rotor uh, the motor rotor is a type of wound rotor so the stator of the wound rotor induction motor is the same as squirrel cage induction motor the rotor the rotor of the motor is wound for the same number of poles as that of the stator. So, kaya yung number of poles sa ating stator, yun yung number of poles sa ating rotor, no? So, the advantage of having windings in the rotor is that the wires can brought out through the slip ring so that resistance can be added and therefore current through the windings can be controlled. So, ito yung ginagawa kaya may external resistance. Ito yung ating slip rings, no? Slip rings natin with our brushes. So, yung wire natin dito natin i-brought out so that we could connect an external resistance so that we could better control the starting current of our motor. Yan. So the, ad the advantages no, of this type of motor. So high starting torque, high overload capacity. So slip ring induction motors have high overload capacity and smooth acceleration during heavy loads. No? low starting current in comparison with the squirrel cage no the additional resistance uh, on the rotor circuit increases the rotor impedance hence reducing starting current then adjustable speed no speed can be adjusted by varying the rotor circuit so that it is considered as a variable speed motor yung ating one rotor then improve power factor and so common application no, of the one rotor slip ring induction motor so it is used on industrial ele electrical drives where high starting torque is required so it is also used on adjustable speed drives they are also used on high starting to unload no coal in coal mining plant and also used on sa ating current to high as compared to the capacitor capacity of the power system. So pwede natin siyang gamitin no in if medyo mababa yung ating ano, yung ating current capacity no. Then the worn rotor slip rotor induction motor is used for driving machines that use large flywheels to carry peak load such as punch press and shears no. So yan yung application ng worn rotor. ay yung one rotor at uh, yung one rotor ay usually used for ano for high application no yung ating mga blender kasi yung ating yung sa blender that, that is considered to be as the universal motor yan to lang sila ko na the common household no household appliances except for the aircon so either that is a permanent split capacitor motor or a universal motor kasi maliliit lang yan they are considered to be a small size motor Kapag small size motor tayo, so doon tayo sa PSE. PSE, so split, uh, permanent split capacitor motor or the universal motor. Yung yung sa barina, so so kaniwan sa ano natin sa sa ating barina is that is uh, ano a universal motor because of the constant, no the constant change on its torque and its speed. Yon, no sa crusher plant. No, yan yung mga one rotor. Either one rotor or induction motor, it is are all ano, a high capacity, no. 'Yun yung mga gamit itong type of motor na to, no. If you are on the field of ano, sa planta, no, for example in a crusher plant or sa ano, sa mga mining plant, no, or doon sa mga uh, manufacturing plant katulad nung ano, nung uh, so, yung sa San Miguel yung tagalinis ng kanilang mga battle so these are uh, this type of motors are used in their conveyors their compressors their pumps no kasi they are high capacity yon pag maliliit lang so yun na yung mga ano mga common na mga ano the, the universal motor and the permanent split capacitor motor o gamit yan sa crane tama sa crane ng mga ano sa mga construction no the crane yan Ang anong sa motor na to is this these are the types of motors that need to have a reduced voltage starters no kasi they require uh, kahit sabihin natin they have low starting current but the term starting current in these types of motors are high no compared to their full load current yan So talagang high siya that is range from 2 uh, to uh, two to ten times, no, yung isa kanina that is nine times, depending on the design don sa ating ano sa ating square cage induction motor, no, so kaya di are usually designed to have um to have to to have a reduced voltage starters, yan. Okay, so the standard size, no, of a three phase induction type square cage and uh, wound rotor type, no? Yung mga, ano siya, standard type. Okay, so first we have one half. So this is the pinakamaliit. So pinakamaliit taga sa ano, sa three-phase motor is one half, no? So, of course, the application of this one depending, no? Kasi pwede ka naman gumamit ng one half horsepower na single phase, no? So, uh, uh, usually nakikita ko yung mga one half are just are those for special purposes lalo na yung supply mo is at three phase no so if you if if hindi ka na pwedeng gumamit ng single phase kasi baka ma-unbalance yung system so you use three phase na one half so ito mga relay it so as of now they are not commonly ano use no Used, kasi meron namang ano single phase especially if your supply is single phase tapos ano tapos bibili ka ng three phase na motor for that purpose kasi kailangan mo ng 1 half horsepower so that is ano um that is costly no expensive na siya but for higher applications of so 10 horsepower to 200 so makikita niyo yung sa single phase 16 ang lowest but for ano three phase 1/2 no so it is much larger compared to the ano the single phase and for the largest 200 200 horsepower yung pinakamalaki no so yung mga nasa ano crusher no nasa mga planta siguro nakita na kayo ng 200 horsepower na motor no so 200 pinakamalaki pinakamalaki lang nakita ko is yung 100 horsepower hindi hindi pa ako nakaano naka experience o nakakita ng 200 horsepower, no? Siguro twice yung laki ng ano, ng, ng 200 sa 200 na horsepower na motor. Yan. Okay. So, these are the comparison, no? Comparison ng one rotor. So, the other term for one rotor is slip ring, no? Slip ring induction motor. So, the yung slip ring, galing yun sa slip ring, no? Kaya, kaya tawag siya slip ring, baka hindi ko na-discuss kanina. Dahil dito, kasi may slip ring siya, no? Uh, so, may 450, no? Siguro 450, baka ano yan, sir? Specialist type of motor, no? Kasi, according to the Philippine Ethical Code, these are the standard size. But, pwede tayong gumamit ng mas mataas pa size at as long as it is approved to be used by a professional electrical engineer. No? So, ang, ang, ang tawag doon sa Philippine Ethical Code is identified as, ano, no, um, identified as safe to be used. Yan yung ibig sabihin nun. Kasi, yung ano kasi, yung sa standard size kasi, that those are considered as the range. Pero if, in case there are applications na, ano naman, hindi, hindi mo naman pwedeng i-series or i-parallel yung motor, no? To have, to, kuan, to, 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 compensate your required output, no? So, kaya, ano uh, you could use a higher ano a higher tawag doon a higher horsepower provided na may PEE na mag na i-review -re lahat ng mga papers noon no at ang mga papers yung sa nameplate tapos maka tapos maka magkakandak pa ng mga test no the short circuit test yung mga test for the na na para doon sa sa generator kasi yung test for generator and test for the motors are all the same no pati yung sa transformer din same niyan lahat ng kanang mga test para mapatunayan that that equipment or that motor is safe to be used kahit hindi pa siya listed as standard doon sa ating Philippine Electrical Code yan kasi yung ating Philippine Electrical Code is flexible according to the application so yan yung pinakauna nandiyan yan sa chapter 1 no so the listed and the identified as safe na provisions ng equipment pati yung sa ilaw, no? So may mga ilaw kapag nandoon kayo sa pinakalikod na political code if you have an a political code, mayroong mga listed na type ng ilaw pati yung kayang mga part number nandoon. If in case wala doon, then you will need to have a PEE to approve na yun is safe to be used. Yan. Okay. So ito yung kanyang mga tawag doon, Ito yung kanyang mga, tawag oh doon, uh, comparison, no? So, we have the starting method, no? So, yung sa one rotor, so, steep rings, brush gears, so, ito yung kanyang starting method. Y for squirrel cage, star delta or Y delta starter. The starting torque, very high, no? So, brang taas ng starting torque for, ano? for tagdon for one rotor no due to the presence of external resistance in the rotor or starting torque and cannot be improved no yung at start, starting torque ng ating ano ng ating uh, cage square cage motor is mababa tapos no room, no room for or there's no other way to improve the starting torque so space factor in slots no yung kanyang uh, yung spacing between the slots, so better. Tapos dito sa ating ano, square cage is poor dayon Tapos rotor, no? The rotor is one rotor type, no? Its terminal ends connected to three slip rings of the output shaft. So bakit three? Bakit three yung ano group ng slip rings? So kasi three phase nyan. The rotor is skewed rotor type. Yung skewed is saan ba yung ano dito? Saan ba yung picture ng rotor to yan? Yung ibig sabihin ng skewed is para siyang naka-screw type, naka-slant yung kanyang uh, rotor bars. Yung ibig sabihin ng skewed. Kasi meron kasing, ano, rotor, squirrel cage rotor yung katulad ng sa, ano, sa single phase na straight lang to, no? Meron mga ganong klase nga. Pero for three phase, skewed talaga yung kanyang rotor. Yan. Sa ba? Number of turns on the rotor. So, mas marami dito sa... One rotor, konti naman sa, ano, sa, tawag doon, sa squirrel cage. So, induced voltage or the back EMF, mas mataas yung sa one rotor, mas maliit doon sa ating, ano, squirrel cage. The speed control, no? Speed control by rotor resistance method. So, kasi, meron tayong extra resistance, so we could control the speed. But for, ano, for squirrel cage, speed cannot be controlled by rotor resistance method, no? Kaya meron tayong mga reduced voltage starters, no? Okay, then maintenance. Ito lang pinagkaiba nila, yung sa ano, one rotor frequent maintenance due to the presence of brushes and slip rings kasi ito yung ito yung madaling masira. Habang yung sa squirrel cage less maintenance, no? Mas ma, ano, ma, uh, hindi siya kailangan na palaging i-maintain. Copper loss mas mataas, bakit mas mataas tong copper loss? Kasi yung start, yung field natin at yung armature natin are all copper, no? Compared to the squirrel cage, no? So, mas padami yung ginagamit natin na conductor compared to squirrel cage, no? Efficiency less to less due to power loss in external resistance, no? Kasi meron tayong naka ano connect na tawag doon na na resistance, so automatic bababa talaga yung efficiency. Tapos, high naman for square cage. Cost, high for wound rotor, cheaper. No, cheaper sa ating ano, square cage Application, so starting cranes. No, yun, no, sabi kanina ni Sir James. No? Crane, hoist, elevator. So, really use about 5 to 10% of the industry. So, 5 to 10% no, of the industry uses slip ring induction motor. So ito lang yung percentage na kung saan gumagamit. So talagang specialized no, yung application ng one rotor. Then for squirrel cage, lat, uh, latch machine, drilling machines, blowers, fan. No, yung mga malalaki na fan. Widely used about 90% of the industry no, uses squirrel cage induction motor. So mas madaming gumagamit ng induction motor no? So, masasabi natin yung induction motor, ayong yung squirrel cage induction motor is for general purpose, abang yung wound rotor naman ay for specialized, no? Specialized purposes. Okay, so ito. Question, no? which of the following is an advantage of a wound rotor motors, no? Low starting torque, limited overload capacity, high starting torque, fixed speed. Din dyan. Yan. So, may nag-answer ng C. Yun, no? So, proportion system. Tama, yung proportion system, 500 horsepower yun. pero ang voltage, taasan ng voltage nun. Again, that that, that should be approved by a uh, PEE, no? Para doon sa ano, nya, sa application or sa usage. Yan. Okay, so the correct answer for this one is Letter and C high starting torque. Next which features allows one rotor motors to be considered as variable speed motor? Linjan. Is it low overload capacity, high starting current, adjustable speed, improved power factor? Okay, so the correct answer for this one is ang kanyang speed is adjustable so so that pwede nating gawin siyang variable speed motor. Okay, next. What is the purpose of connecting an external resistance to the rotor circuit in a one-rotor induction motor? To increase the efficiency of the motor, to reduce the starting torque of the motor, to provide variable speed control of the motor to provide high starting torque. Okay, so alin yung tamang sagot dyan? Okay, so the correct answer for this one is letter C, no? Kasi makukontrol, pakit, ano, pakit arrow yung lumabas. So, kasi makukontrol natin ang kanyang speed by adjusting the rheostat ng kanyang, no, the resistance itself. Okay? Ano pa ba? Baka na, sa motor controllers na tayo. I ano mean, pa pala? Synchronous motor. So, this is Uh, one of the mot yung na sinabi po kanina na use for cracks. no? So it is one which the rotor normally rotates at the same speed as the revolving field in the machine, no? So kanyang equal ang kanyang synchronous speed at ang kanyang uh, rated speed. No, the stator is similar to that of an induction machine, consists of a circular iron frame with windings, usually three-phase, located in slots around the inner periphery of our um, Our stator. Now, the synchronous motor has three basic parts. No, so the motor it needs a DC voltage to excite the rotor winding. No, so features. No, under normal condition, it runs at a constant speed and it can be used to improve the power factor of a system. So the standard horsepower rating is 8 is 25, habang pinakamalaki naman is 200 horsepower. So, advantages of a synchronous motor. So, the power factor can be controlled easily. The motor can work at lagging, unity, and leading power factor. So, yung kagabi yata yun, may nagtanong, no? If, saan, sa ano, ano yung operating power factor ng synchronous motor? So, it can work on lagging. So, mababa na power factor, unity, equal to 1, or leading, no? Leading, mas mataas pa sa... Uh, one one na power factor. No? An overexcited, so kahit pala mga motor is na, na overexcited din. So an overexcited synchronous motor works as a synchronous condenser which connected in parallel with a load having a lagging factor which improves the power factor to the combined load. So kaya, uh, kaya sinasabi na yung ano, synchronous motor could be used as, as a method to improve the power factor. Kasi uh, during the uh, kapag na over excited siya or na, na over yung kanyang excitation no so it could act as a synchronous condenser ibig sabihin yan para lang niya siya naging capacitor which could improve no could improve the ano the power factor of the system the speed is constant and irrespective of the load ibig, nung ibig sabihin nito constant na kanyang speed kahit ano pa ang load yan yung synchronous motor no so Uh, magiging malaki man yung torque uh, ng load, or maliit, the speed will remain constant. So, paano nangyari yan? Because of the excitation no? inside our synchronous motor. Disadvantage. So, it is not self- starting. It needs some arrangement for starting and, syn and synchronizing the motor. And also, it requires a separate DC excitation. So, para siyang ano, para siyang generator na nagre required ng exciter. No? The initial cost is very high. It cannot be used for variable speed jobs. So hindi siya katulad dun sa ano sa one rotor na pwedeng gamitin as variable speed motor. So the, if the motor is overloaded, it may fall out of the synchronism and stop. If you are using this one as a power factor correction, so kapag na-overload naman siya kasi he, kahit overloaded siya hindi nagbabago 'yung kanyang ano speed What na uh, anong anong mangyayari ngayon is magig mag, magiging out siya sa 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 sing sa sa asynchronous sing and then bigong iyari doon is pwede siyang mag -stop. 'yan. Then it it has a tendency to hunt. So anong ibig sabihin 'yung hunt? So 'yung pwede siyang maghanap ng mag, maghanap ng low na power factor sa yung system. No? Yan yung ibig sabihin to hunt. Okay, the application, so power factor correction, no? So yung overexcited, so will act as uh, synchronous condenser. Constant speed application, no? tulad ng mga centrifugal pumps, blowers, motor generator gensets, synchronous clocks, no? air compressor, textile mills, people mills, and cement mills improving voltage regulation for long transmission line no yung sa mga transmission lines natin tapos frequency changer so it is used to ano to change the frequency no so but now ang binagamit kadalasan na fre the frequency changer are the yung ano variable frequency drives yan okay so which is the defining characteristics of a synchronous motor The rotor rotates at different speed than the revolving field. The rotor rotates at the same field as the revolving speed as the revolving field. The rotor does not rotate. The rotor rotates at a variable speed. So alin dito yung pinaka ano pinaka unique no yung ibig sabihin ng defining pinaka naka uh, pinaka pinagkaiba talaga na characteristic ng synchronous motor. Alin dito A, B, C or D? Okay, so the correct answer is letter B. No, same ang rotation. The speed of the rotor is the same with its revolving field. Kasi yung revolving field yung tinatawag natin na synchronous speed. Yung ano naman yung rotors, uh, yung rotor speed yan yung uh, rated RPM or the rated speed. So same lang dalawa kaya siya tinawag na synchronous motor. Which part of a synchronous motor is similar to that of an induction machine or an induction motor? So, alin yung kapareho? So, yung stator, rotor, commutator, or armature. So, yung anong meron dun sa synchronous motor na meron din sa induction motor? Yung kapareho. Okay, so the correct answer for this one is letter A, no? Stator. Pareho silang so lang may stator. Yung rotor is for the synchronous may DC excitation. Walang commutator yung isang motor. Pero yung commutator dito, ang purpose for the synchronous motor is to create no? a DC excitation. Tapos, yung, yung armature nila is hindi rin magkapareho kasi yung isa squirrel cage. No? Yan. Next. What type of winding are typically, typically found in the stator of a synchronous motor? Yan. Ano ang ano, ano niya? Single phase, direct current, three phase inductive winding. Tingnan ko kung ano. Yan. Okay, so This is one of the ano yot, ano to unique din sa uh, synchronous motor. It is always yan three phase, no? Synchronous motor winding is typically, no? Typically three phase winding. Okay, so itong tayo motor controllers, no? So th for this one we we'll just have the Uh, characteristics of each motor controller. So, meron naman tayong mga diagram but like I said, uh, during the exam, hindi naman required na mag install kayo ng motor controllers or a VFD or a soft starter. No? So, we just need to understand the principles at ang application and the advantage and the disadvantage. Okay? So, we we'll start with the definition of a motor control system so it controls the electrical energy used to run motor and the majority of the devices used to control that energy are in the motor controller no so yung motor control so it controls the electrical energy yung supply na ginagamit to run the motor so yung mga devices that uh, that is um, wired no to control that electrical energy are found on the motor controller Okay so there are uh, devices no that falls under the motor control system the power circuit group so this is the devices that carries no the rated current or the voltage and the current needed for the motor to run or operate so this include disconnect switch no when when we say disconnect so yung disconnect switch lang yan either It has a fuse or it has a breaker but its main purpose is to disconnect the supply no manually no manually then power conductor or wires fuses circuit breakers so either fuses or circuit breakers yung gamitin magnetic contactor rigid metallic conduits and overload relays ah, overload heaters or relays yan so ito yung power circuit group while the control circuit group So these components are necessary for switching the power to the motor on and off under certain conditions. So these devices include the start and stop button, relays, limit switches, and other sens sensors indicating devices. Yung mga pilot lamp, no? Meron tayong mga mushroom type, the panel type, alarms, and others. No? Yung buzzer for fault, no? Buzzer or yung ano natin, sounder, no? If you have... a fault, no, or an overload sa ating ano saating um motor. So components of a motor controller. So first we have the contactor. So an electromechanically operated switch. So basically a, a contactor is just a switch, no? Kasi ang purpose na niya is to interrupt or to disrupt, no, the flow of current, no? Push button is a momentary switch no na discuss natin to that when we have the uh, discussion about electrical materials also the selector switch so yung selector switch may preset na siya no may setting na kung sa alatin natin is switch then limit switches so are operated by machine motion no so they are used to automation and control application no so aside from having the limit switch pwede yung mga process switch natin the float switch yung mga ano yung mga iba't iba pang klaseng switch na yung mga heat sensor switch or mga LDR, it could be used as part of the motor control system as long as it is used as the input, no? the input signal of your, uh, of your controller. No? Then control relays, so use as auxiliary devices to switch control circuits Circuit and a large motor starter and contactor coils and to control small loads such as small motors, solenoids, heaters, pilot lights, and other relays. No, yung uh, usually the control relay are used if your controller is running at a DC. No, DC circuit yung ato uh, yung ating ano yung ating controller and our um, contactors are AC. So gagawin natin is we will just um, connect no na yung ating coil ng ating relay will power on. Tapos yung kanyang mga contact doon natin ipapadalaan yung ating AC no AC supply, pilot lights no as just a signaling device, tapos yung timer relay so they are used no to to have an on or off delay so the contacts of this relay relay delay on changing your position for some period of time. dahil sa setting natin so either from normally open, normally closed to normally open so depende kung Ilang seconds or minutes, no? So the timer relay is usually used for wide delta and for sequential, no? Yung mga uh, mga sequential na mga motors, no? Okay. Yan. Question naman tayo, sa to. Okay, so question, which component of motor controllers provide a safe and convenient means of connect connecting and interrupting branch circuit? So alin dito? so yung branch circuit yung sinasabi dito to enter up okay so the correct answer dito is the contactors no so the push button selector switches, and limit switch is not connected to the branch circuit only the main contacts of our contactor is connected to the branch circuit okay next what type of device is a push button in a motor control a two position hand switch a rotary knob or lever, a signaling device, or a timer delay relay. Alin dyan? Okay. So, akala ko maano kayo sa ano definition nito. Okay. So, the correct answer is a two-position hand switch. So, ano-ano yung dalawang position ng push button? Ano yon? Okay, so NO at NC, normally open at normally close. Yan, no? So yan yung ano sa push button, normally open, normally close, no. Meron tayong push button na isang position lang pag stop that is normally close, pag o, pag yung green or the run or the go, nakadepende kung ano yung yung label niyo that is normally open. Meron din tayong two position push button which is usually used for Uh, forward reverse, uh, uh, the forward reverse na controller with interlocking. So, may two position doon. No? So, may normally open at normally close. Okay? So, which component of a motor controller is actuated with a rotary knob or lever to select one or two or more positions? Din dyan. So, ito yung pinakamadali. No? Yan. So, the correct answer is selector switch Okay What is the function of a limit switch in a motor controller To switch control circuits and large motor starter and contactor coils to provide a safe means of connecting and disrupting branch circuits to, to operate based on machine motion for automation and control application To delay changing their position for a specific period of time Parang na una pa yata yung answer niyo kasi ka pagtapos ko na ano basahin yung ano choices the correct answer for this one is kasi limit switch so based on machine motion so letter C no okay next so we have the two main types of motor starter no so the traditional so we have first the direct online no so the direct online is the simplest form of motor starter so also known as the DOL no so the DOL consists of an MCCB or a circuit breaker contactor and overload protection including the the push buttons no ito ang kanyang karakteristik, so this is sometimes uh, what is ano uh, what is required when no? uh, kung ano yung ano talaga yung nasa exam no so the available starting current is 100% so yung DOL hindi natin ni-reduce nire -re yung starting current kung ang starting current niya is times 9 of the full load current, 'yun talaga yung papasok sa motor. Yan. So ito, peak to peak starting current, so the usual is 6 to 8 of the full load current, no? Tapos yung peak starting torque niya is 100%. So it so wala tayong ni-reduce nire kapag DOL, no? So advantages of DOL So, syempre kasi is isang contactor lang tapos mas maliit, yung, mas kukonte yung mga ano niya, parts niya or yung mga components niya kaya cheapest, no? And most econo uh, economical din, simple to establish, so ma ibig sabihin noon, madali siyang i-install to operate and to maintain. Tapos simple din ang kanyang control circuitry, easy to understand and to troubleshoot. It provides 100% torque at the same time of starting then only one set of cable is required from from starter to motor no isang sang set lang hindi katulad sa Y delta na ano ah uh, dalawa no motor is connected in delta at motor terminals no so usually kapag three phase naka delta yung ating connection okay disadvantages ito yung pinaka-highlight niya is does not reduce the starting current of the motor so kaya high starting current so 6 to 8 times uh, mechanically harsh no so thermal stress on the motor thereby reducing its life kapag DOL bababa talaga yung lifespan ng ating motor voltage dip so there is a big voltage dip in the electrical installation because of high inrush current So malaki yung fluctuation ng ating voltage. Tapos high din ang kaniyang starting torque. Yan. Okay. So unnecessary high starting torque even when not required. So hindi kasi ito niya makontrol ang kaniyang starting torque. Okay. Features of the DOL. So so ano yung kaniyang application? So for low and medium power three-phase motor. So, three connection lines. So, circuit layout, either star or delta. Tapos, if we are requiring high starting torque from the start, tapos very high mechanical load, high current peaks, voltage dips, and simple switching devices. So, they are suitable for motor. No? So, motor that does not cause excessive voltage drop on the supply circuit. So, ang unang rason kaya ano, kaya kinakailangan nating i-reduce yung ating rush current kasi nagco-cause na din yan ng ano, ng fluctuation to our voltage, no? If in case hindi ganoon kataas yung inrush in current na hindi maapektuhan yung ating supply current, yung supply natin, supply circuit, so we could use a direct online, no? For example, a uh, utility may require a customer to use reduced voltage starters for motors larger than 10 kilowatts, no? 10 kilowatts, this is for European, so 10 kilowatts, so nasa mga, ano, 10 kilowatts, so that is more or less, nasa, ano, super lang horsepower yata yun, ng 10 kilowatts. So, yan yung, ano, requirement. So, DOL starting is sometimes used to start small water pumps. You know, yung nasa water pump, that is DOL na yan, no? yung, ma yung maliliit compressor, fans, and conveyor belt. So direct online starter is not suitable for peak starting current with it re will result to voltage drop on the supply. At starting biglang bababa yung ating voltage dahil sa taas, no? Magi yung kanyang inas kain magkakaroon tayo ng under voltage. The equipment being driven cannot at uh, Tolerate the effects of high uh, peak torque loadings. Then the safety or comfort of the of those using equipment may compromised by sudden starting as for example with escalators and lift no tap yung bigla lang uh, bibilis no yung ating ano yung ating motor so yung so pig yung mga kunyari kung sa elevator yan o sa escalator so big biglang mabibigla yung mga ano yung mga yung mga sasakay so kaya hindi pwede yung ganitong starter for that application next we have Reduced voltage to no? ko uh, dito hindi ko na si dama yung forward reverse because forward reverse is just the same as ano direct online ang ginawa lang natin is ni reverse lang natin yung ano yung tawag doon yung rotation ng ating motor no so yung direct online isang contactor pag mag forward reverse na meron na tayong dalawang contactor no so ah uh, ah uh, ano yung ating A 4 reverse, is just considered a direct online using two contactors. Then, it all reduce voltage starters. The first one is the auto transformer, so it is most popular of the electromechanical low voltage starter. So this type of starter can reduce the energy current in the distribution system to the lowest level of all different electromechanical types of starter. In addition, the taps of the auto transformer permit adjusted adjustment no? of voltage and motor torque. So it is ide ideally suited for starting most industrial loads. So ito yung mas, ano, mas popular on all of the reduced voltage starter. So ito yung ating diagram. No? So this, uh, this diagram is using the IEC symbol. No? So kung kita nyo iba yung symbol na for the contactor. So ito yung mga coils ito yung mga coils tapos ito yung mga contact no yung contact for IEC is parang switch no this is the fuse and the overload so ito yung at ito yung control circuit and this is the power circuit no ito yung mga main contact natin so tatlo yung contact dito kaya may K1, K2 at K3 tayo no tapos meron tayo yung breaker tapos fuse no so ay yung overload ito yung ating overload Okay, so may ba tayong sama dito? Okay, so ito yung ano, ito yung tong K4, this is the coil, no? or, or this is our timer, no? Yung K5 naman is the coil for our overload relay. Yan. Okay, so advantages of auto transformer. So that the auto transformer starter limits significantly the inrush current. And It is used for large motor in which this uh, in which start by direct connection to the network is not possible. Okay, the circuit has an advantage of over starting with regular transformer. Then, the most effective ratio of the auto transformer is between 65 to 85 percent. Tapos highest torque per ampere of supply current, then motor current larger than the supply current, and this and this method is suitable for. long starting periods. Yung mas mataas yung kanyang period during the starting. No? An adjustment of starting voltage by selection the proper tap. No? Mas madaling mag-adjust kung anong voltage natin i-reduce yung, ating, ano, yung ating motor at this starting. Drawback. So, the circuit is quite complex and expensive yung ating auto-transformer. So, due to the physical size of the whole device, it is not possible to add additional starter, no? So, kasi, ano, uh, sobrang madami, uh, sobrang malaki yung space na kinakain, no, for this starter. Tapos, mababa yung kanyang power factor. And so, then, next, we have the primary resistance, no? So, in the resistance starting of a motor, so, reduced voltage is obtained by a primary resistance starter by means of resistance that are connected in series with each of the motor stator leads during the starting period so merong naka na ano na power resistor doon sa ating ano doon sa ating um, leads ng ating motor the fold the voltage drop in the resist, resistor produces a reduced voltage at the motor terminals so ito yung diagram niya No, so ito yung power circuit so ito yung ating mga resistor together with the contact no of our uh on, of our motor no yan of our contactor so ito yung S contactor natin no so at at starting dito dadaan yung ating uh, ating mga on, ating tadaon ating current no sa resistance so magigingios yung voltage dito at a certain time so kapag nag ano na nag change na yung ating ano timer so ito mag mag on na to or mag mag close na tong contact na to so dito nadadaan yung ating current no so it will now run at its normal rated current okay so the advantages of ano resistance starting it provide close transition starting resulting in smooth starting without any transition high current A high power factor than auto-transformer starter, absence of line, ha line current harmonics o yung mga fluctuations dun sa ating line current and it allows the motor to be started while on load. So, pwede siya ma-start ano, ma habang nakakonek sa kanya yung load. Disadvantage. So, it is usually very bulky and expensive compared to other method. It has a very high maintenance cost kasi yung mga resistor is madaling masira a considerable amount of heat is generated through the resistor, no? Of course, kasi resistor yan, uh, ka -ano siya talagang mag i siya ng heat. Then, the starting frequency, no, is limited. I mean, ang frequency, hindi siya pwede palaging naka-start, no? On-off, on-off, on, off. hindi siya pwede. Kasi madaling masira yung ating resistor pag ganyan. Okay. Then, the most common type, no, is the Y delta starter. So it is used for motors rated above 5 kilowatt, no? You, uh, when an induction motor is started directly online, it tends to draw starting current ranging between 6 to 10 times its normal full load current. So it can result in a voltage sag. So a star delta can help to reduce the starting current by 33%. So ito yung palaging hina-highlight, yung star delta kasi 33% no ang kanyang na-reduce sa ating starting current. So the parts of a star star delta connection or Y delta so fuse circuit or fuse or circuit breaker contactors for switching star start star star, delta timer and overload relay no. So ito yung ating diagram no. So meron tayo ditong tatlong resistor no. So, K, KM3, KM2, and KM1, these are our leads, no? So, ito yung ating power circuit, and this is our control circuit, no? So, saan ba yung timer natin dito? K1T, so this is our timer, no? So, ito yung ating main, yan, main. This is, yung KM1 is for the, ito yung ating Y, no? Kasi dito yung short, eh. Uh, ito yung sinort natin yung tatlong, ano, tatlong connection. So, this is our star. Ito yung ating delta. Yan. So, may lumabas kasi dito na question. So, what is, ito, how many contactors are used for Y delta starters? So, ilang contactor? Okay, standard, no? The standard is 3. Hindi pwedeng bumaba pa sa 3. Of course, mayroong ano, uh, pwede namang maging 3 lang siya ano, i itong main, hindi mo i... Uh, instead na gumamit ka ng ano, contactor, yung main is i mo na lang agad. But in high, no, in high current o yung malalaki na motor, mag magkakaroon ng spark, no, yung yung either dito na terminal o yun sa disconnect mo. Hmm. Yan, no. Pwede yung dalawa pero hindi safe. Uh, yung dalawa, pwede siya if low. Low na mga uh, low HP na mga motor. No? But the standard, ma-low or ma-high, 3 dapat. Baka kasi yung last time na lumabas dyan, nakalagay na choices 2, 3, 4, 5. So, kapag nag-ano ka ng 2, so wrong na yun, no Kasi ang standard talaga is 3. Okay. So, close transition. So, may dalawang kasing transition yung ating ano, Y delta. No, yung young close transition that is a technique to reduce the magnitude of switching transients no so in close transition the power is maintained to the motor at all time kasi kapag close kasi minsan if during the ano the transition of from y to delta ang ang nangyayari if it is not close transition so there is a certain gap na kung saan yung ating mismong tawag doon yung ating mismong motor is na remove siya ng siguro mga ano lang mga millisecond lang from the supply no so may konting ano uh, off sa kaniyang uh, sa kanyang transition so pag close transition our uh, our motor is uh, is maintained at the line so hindi uh, hindi kakaroon ng millisecond to one second na uh, off so kaya close transition yung advisable ang problema, yung close transition, you need for contactors. No? So, the one that carries the, ano, the close transition here is this one. No? The R na may mga resistor nga nakakonek. Ito yung kanyang control circuit. So, i ano naman to? ah uh, magiging, magiging kasama naman to sa ano nyo, sa notes nyo. So, malay nyo, baka ma dumating ang time na pag ano kayo, makapag-install kayo ng close transition na Y delta. So, ang pinagkaiba lang sa normal na delta kasi yung normal na Y delta natin is open transition. So, hindi lang natin masyadong nakikita yon when it comes to uh, normal kasi kapag sobrang baba lang ng ano natin, horsepower natin na dinamita ng Y delta. So, hindi natin masyadong nakikita yung pag ano during the transition from Y to delta na may ilang second uh, may may millisecond to one second na nagaano siya yung ating motor is na parang nag-off or na re remove sa line sa atin lang is parang o, parang umiikot pa rin siya pero yun uh, ano na pala yon nagkakaroon na ng ano power interruption sa leads ng ating motor pa, ano kasi yon eh uh, nayari kasi is that will also cause our ano our windings no to easily deteriorate dahil sa ano, voltage fluctuation So ito yung ano, open transition, no? So it open power is disconnected from the rotor while the winding are reconfigured via external switching. Yun nasasabi ko from Y to delta may ano, ilang second na na re remove yung ating power. So from Y remove tapos saka siya magdi delta no? Habang lumalaki yung yung motor na kinokontrol ng Y ng Y delta mas nagiging um, mataas yung seconds na na-remove nare siya sa ano, power. Yan. So ito yung kaniyang diagram. So uh, basic no, y delta, the common y delta natin na ano, na starter, no. So meron tayong tatlong contactor. Yan. So, ito rin yung ating diagram. Okay? So next nito, the advantage no of the wild delta stop starter. So this is the cheapest method to start a motor. So ito naman yung 33% na reduce sa ating ano starting current, better torque per ampere of the line. So start star delta starters does not require any voltage reduction. In open transition, no heat is produced and the side of the size of overload relay can be reduced to 50%. Sa, sa normal kasi ng auto transformer at ng ano at nang tawag doon, yung sa yung sa resistance, no? So the the overload relay is yung ano, yung nasa standard, either 115 or uh, 1 1.45, no? Pero in Y delta, we could reduce the ano, 50% bucket kasi yung ano kasi yung nilalagyan natin ng overload is only the one set of the uh, of the wires na naka-connect doon sa main contactor. kahit nasa line side. Kapag nasa line side, yan. No? Kapag nasa line side, 100%. This is only applicable for the ano, load side. Nandun sa, nang, na, nasa load side ng main contactor. Yan. Kapag ano kasi, kapag nasa line side, buong current yung papasok doon sa ano mo, sa line side mo, no? Yung nasa pinaka-source mo talaga, yung after ng disconnect, doon nilagay yung overload. Mm. Kapag nasa line side ni main, 100% yung overload. Yan yon. Pero, ang ano kasi niyan is, ang ano, ang kaya 100% kasi lahat, lahat ng yon is dumadaan sa overload relay. No? Pero, kaya dapat 100%. Kasi kapag sobrang baba, kapag kapag 50% yung setting ng relay mo, no? So, magkakaroon tayo ng tatawag lang nuisance strip, no pero pag nasa load side yung i-consider mo lang is 50% of the current kasi yung current ng iba doon is ng doon sa kabila, nang doon sa kabilang set ang question diyan is alin yung mas safe in theory pareho silang mas safe kasi ang ang kailangan lang ma ng o ng overload delay is yung current na lumagpas sa setting niya once na nagtrip yung o, yung overload delay so trip na din yung control circuit mo. Tapos, ano mangyari sa motor? Titigil yung motor. Bakit mayroong iba na yung ano, bakit mayroong nasa main? That is for double safety purposes. Kasi iniisip po siya na, what if yung, yung overload is hindi madetect doon sa three lines na nasa main? Yan. So, yung, yung three lines na nasa load side ng main. So, yan yung, ano doon, yung tawag Uh, yung reason kung bakit mayroong overload sa line side. But in theory, talaga na detect 'yon, no? Kahit pa saan nag kahit pa saan saan dumaan yung overload current, talaga ma detect yung overload, no? Okay, wow. wala pong problema, no? Dito rin medyo maulan. Okay, so 'yon, no. If nasa load side yung relay 50%, if nasa main or sa line side ng ano, ng main main contactor mo, dapat 100%. Yeah. Yan. 58% no, that is a uh, 58% sa main tapos pag doon ka sa ano sa Y 33% kasi 33% lang yung dumadaan sa Y. Yan, yun yung yun yung calculation ng kaniyang ano, kaniyang current, no? So can be reduced to kahit sabi to can be reduced to 50%. Yan. So 58% dun sa main tapos 33% sa Y. So yung ano mo, relay mo is pwede talaga iset mo 50% of the rated, no? Okay. Yan, no? Okay, hey, so let's continue. Masa na ano ba tayo? Disadvantage, no? So, due to current reduction, torque is reduced to one-third. So, kasi, ano, ni-reduce natin yung ating, ano, current. So, one-third yung ating current. Magiging one-third din yung ating torque. Because current is, dire is directly proportional to, ano, to torque, no? Then, ito, 6 terminal motor is required. So, dapat 6 ang terminal ng motor mo. So, the question, what if kung 12? So, kapag 12, i-partner mo para maging 6. Diba? No? So, dapat 6 terminal yung motor. Hindi pwede yung 3 terminal. So, yung ibig sabihin ng 3 three, three, three terminal, fixed siya na delta or fixed siya na y. So, hindi, malamang hindi mo pwede i-connect as y delta. Kapag 9, ano naman? nine leads so dual no dual uh, pwede siya high voltage delta at at, at low voltage delta or high high voltage y or low voltage y so hindi mo siya pwede maano din ma y delta no so 6 or 12 terminals pwede no so break in supply to the motor during transition from star delta so ito yung sa open transition then more cable is required malamang no more cable is required for this type of uh, motor control. So, yan yung kanyang disadvantage. Okay, now we go to uh, free, variable frequency drive. No? So, in ano, in electrical engineering, so meron pa ditong computation on finding the correct setting, the the to the correct size of your VFD no so ang yung ipagpasalamat lang natin is yung sa RMA we are only concerned of the operation and the application kasi kapag sa, kapag sa kapag sa engineering to mag-uusap pa tayo tungkol sa harmonics no kasi yung harmonics nakaka-affect yan sa frequency ng ating ano ng ating system at ng ating motor so variable frequency drive is a type of motor controller that drives an electric motor by varying the frequency and the voltage of its power supply. So kaya nga siya tinawag variable frequency, no? The VFD has the capacity to control ramp up and ramp down of the motor during start or stop respectively. Yeah, no during start start or stop, no? Ito yung itsura ng VFD, yung, yung, ito yung malaki, maliit. So depending on the capacity. No? Oh, at malamang mahal to. So the pros and cons, the the advantage and disadvantage. So better process control, greater efficiency, smooth start and stop, no. Reduce motor heating, then noise reduction, cost savings. Disadvantage, of course, because this is electronic, so po hindi siya makaroon ng electromagnetic interference, harmonic distortion, inrush currents, reflective wave voltages. So ito yung mga kapag hindi na proper na, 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 set yung kanyang harmonics. Standing waves, corona discharge, transients, high voltage spikes, motor bearing failures, cable failures, limited motor load lengths. So, kasi mayroon siyang maximum na length ng layo ng ating motor. No? So, VFD working principle. So, a variable frequency drive controls the speed, torque, and the direction of an AC induction motor. It takes a fixed voltage and frequency from the AC input and converts and converts it to a variable voltage and frequency output. So yung fixed na voltage ng ating input kino-convert niya into a variable voltage and frequency thereby pwede niyang makontrol yung starting at yung running at kung ano may yung ano mga harmonics na doon sa ating ah uh, motor due to its ano its um, yung kanyang sa inductance or reactance na nasa ating motor okay so as the frequency of the voltage is reduced the inductive reactance of the motor winding motor winding also reduces so kaya nga kasi yung motor natin is an inductive load so siyang inductive reactance So therefore, in VFD, voltage applied to a motor is reduced with frequency to prevent the motor from being damaged by excessive current. Yan. So ito yung parang flow, no? flow chart ng ating uh, VFD. So meron tayong converter. So, pagdating dito, nagiging ano na siya, DC. No? Ito yung ating DC bus. At tapos inverter, para ang labas niya is ano, AC. No? Tapos ito rin yung ating control logic, no? So, ito yung mga parts. So, the converter is a bridge rectifier. So, yung so mga electronics dito, no? Oh, so, uh, for the mga electronics, alam nyo na yung mga bridge rectifier. So, ito. No? So, ating converter sa aming rectifier dito. Mayroon niya yata kung ano dito. Yan. Okay. Saan ba yun dito? Ito Ito, no? So, ito yung ating bridge rectifier, no? Okay. So, saan na ba? Wala. Yan, to So, bridge, bridge rectifier yan, no? Okay. So, ano bang purpose na? No? To convert AC to DC. So, the, the DC bus, also referred to as DC link, it filters the rectified output and connects to the input of the inverter. No? Para smooth DC na yung ano natin. Tapos the inverter takes the filtered DC from the DC bus and converts it to three phase. The control logic, the control logic system generates the necessary pulses used to control the output of the power semiconductor semiconductor devices used in the inverter block in the proper sequence. So an embedded microprocessor ito na so mga microprocessor is used for an internal logic and decision requirements. So, yung magic sabi na the, the, magic happens on this control logic. niyan. No? So, yan yung dahilan kung bakit yung yung BFD pwede yun nating supply natin is single phase, ang out niya is three phase because of this control logic. So, dito nangyayari yung mga setting settings. So, if you if you notice, mayroong arrow. No? Kasi yung control logic it um uh, it reads the ano input tapos it also reads the output if in case ano yung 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 sinet natin dito is hindi namit yung output dito babaguhin na naman yan dito so that the output will be uh, what we are uh, trying to achieve yan no so kaya nga yung nasa loob ng ating ano control logic is a microprocessor. So parang brain, no? Bra and brain siya parang utak, no? Na kung saan it will uh, it will make the proper adjustment depending on our uh settings, no? Yan. So ito yung ating ano, this is the bridge, the DC bus, may capacitor tayo. Ito yung control logic natin. Uh, then we have the inverter. Yan the volts per hertz so that is the the term the term no which is the uh, ECS method of speed control of induction motor in this method drive control sharp speed by varying the voltage and frequency of the signal powering the motor so toyan sinabi ko sa VFD binabago yung frequency at yung ano voltage so that an uh, na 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 ko control yung ano yung input or yung uh, yung pumapasok na current sa ating motor. So, VFD basic adjustment. So, ito yung ating mga isiset. So, the ramping time. So, VFD have good control over acceleration and deceleration which also known as ramping. So, we could uh, set the ramping time on our VFD. Current limit, that con this control sets the maximum amount of current that can be delivered to the motor. Yan. So, pwede mo isa. So, kunyari, 30 amperes lang. So, para dito ano, overload relay, no? So, kapag sinet mo siya sa 30 amperes, pag ang input is lumagpas ng 30 amperes, automatic cut, no? Cut yung ating supply. Voltage per hertz, so this set the voltage per hertz ratio. Then, the minimum hertz, so this sets the minimum speed the motor is permitted to run. No? The minimum speed. Tapos, maximum speed also is the Uh, maximum speed no most motors are designed to operate between 0 to 50 hertz but some drives permits the output frequency to be set above 50 hertz yan then yung karibal naman ng ano ng VFD is the soft starters no so a soft starter is a solid state system or device that protects easy electric motors from damage caused by sudden influx of power by limiting the large initial inrush of current associated with motor startup. They provide a gentle ramp up to full speed and are used only at startup and stop if equipped. So, basically, soft starters are just uh, no, an, a hybrid of a direct online or a start-stop controller. no? So, uh, ito yung kanyang ano kanyang diagram. So basically katulad din siya sa ano sa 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 VFD but hindi niya uh, read yung voltage at yung frequency, no? So it only limits the inrush current. So meaning yung setting mo dito is for the current, no? Okay. So the advantages of soft starter So smooth ang kanyang start up. So unlike conventional motor starter, it provides very gradual increase of voltage. Thus the speed results in a very smooth start up. So gradually. Then acceleration and deceleration, it offers a fully adjustable acceleration and deceleration of the motor. Kung yari, gusto nyo within uh, 1 minute, uh, uh, magiging 2 minutes pa or, or, one minute or 1 minute or 3 minutes bago niya ma-achieve ang kanyang full load uh, full load uh, speed. So, pwede niyang iset no, using the uh, soft starter. No power surges. So, since the conventional motor starter allows full voltage across the motor, a, a huge inash current flowing into the motor that cause uh, surge in a circuit. So, the soft starter limits such current, thus preventing the power surges. Yes, no, the same lang yan sa soft starter na nandoon sa ilaw, no, which limits no the ano the current, no. Pero yung ano, yung pero yung ano, yung lockdown, yung soft starter na sa ilaw is yun ang pinaka simple. But when it comes to motor starter na soft starter, so marami pa yang ano setting, no. Okay? So disadvantages, no, of a soft starter. Unlike B VFD, wala siyang speed regulation. You could gradually increase the speed, pero during the operation, hindi mo ma maano, ma control ano, ma, yung speed, no? Then, heat heat dissipation, no? So, naglalaba siya ng heat. Then, reduce starting torque since it is the input voltage, yung ating input, input torque is bababa din, no? Okay? applications, no? Pwede siya sa fans, no? For large fans, conveyor belts, motor using belts and pulleys, tapos water or liquid pump. Yan. Okay, 'yun. So questions na pala tayo, no? So ano ang pinagkaiba ng soft starter VFD compared to the conventional? Yung ating soft starter at VFD, d utilizes electronics, no? Electronics na, no? Katulad ng ating ano, katulad ng ating VFD, meron na siyang microprocessor, the control logic, pati din yung ating soft starter, no? Yung ating ano kasi, yung ating star delta, yung mga direct online, yung auto transformer and the primary resistance, so it is purely uh, yung ano natin, yung uh, mga passive devices natin, no? So, yun yung ano natin sa ating soft start, sa ating mga soft starters. Of course, compared to the price, mas mahal yung electronics, yung sa soft starter sa VFD. But in terms of the performance, mas okay. Nyo? Know? So, nandiyan na yan, no? If in case someday you will have you'll be able to have a project no with this one no tapos um sasabihin ng ano ng owner if alin yung mas maganda so you will always consider the performance and the cost no? yun naman no yung ano natin kasi yung yung at at the end of the day yung customer yung customer pa rin yung magde-decide tapos ang lagi iisipin ng customer is the cost the price but we but we must also consider also the performance no if ma-achieve ba natin yung gustong uh, gustong output or gustong ano gustong performance ng ating client. Yan. Okay. So now we will have a quest question. Question na naman tayo, no? And maybe this are the last set of questions for this evening, no? Pero yata nag-ano dito. Okay. So, what components are typically included in a DOL motor starter for induction motor? So, alin dyan? So, MCCB and contactor only, contactor and overload relay only, circuit breaker and overload relay only, MCCB, contactor and overload relay. Yan. Okay. So, the correct answer, yan, yun. So, I hope na hindi po maulan sa inyo dito. Medyo, um, kanina pa, no? mga 3 hours na yung ulan. No? The correct answer is letter D. No? Okay, next. Which of the following application is most commonly associated with the use of soft starters? Then dito. Yung commonly, no, applicable for soft starters. Okay, so the correct answer for this one is letter C, no? So soft starters are used commonly in industrial motor control. So pwede din siya sa residential wiring but hindi common kasi yung ano, yung mga high wattage na mga lighting system. So sa sa residential wiring, no? Hindi ano, ah uh, bihira lang mag-require mag yung customer ng high wattage na ano, ilaw. Okay. Next. Which of the following is an is a disadvantage of using a soft starter? High initial cost compared to other motor control methods, Lim, limited compatibility with various motor types, inability to provide precise speed control, increase energy consumption during startup. Yan. May isa kasi dito na wala yung yung pinaka main na disadvantage ng soft starters, no? Okay? So siguro balikan natin. Yan. So no speed regulation yung disadvantage niya. Kaya ano nangyari? Nag-loading ah. Hoy, ano nangyari sa iyo? So yung sagot dito is no precise speed control or inability to provide speed speed control. Kasi wala nga siyang speed regulation. And next, which of the following is an advantage of using soft starters? Rapid increase of voltage and speed during startup. Mechanical stress. Inability to control acceleration and Smooth and gradual increase of voltage and speed during startup. Okay. Yan. Tama. No? The correct answer is letter D. Next. How does a soft starter prevent power surges in a motor circuit? Yan. By providing full voltage across the motor during startup. By limiting the inrush current and controlling the voltage. By causing mechanical stress and jerks on the motor. By rapidly accelerating and decelerating the motor. You know? Okay, so the correct answer is by limiting the inrush in current and controlling the voltage. Okay, what is the primary function of a variable frequency drive? Control the direction of an AC induction motor, converts DC input to AC output, Regulate speed, torque, and direction of an AC induction motor. provide fixed voltage at and frequency AC output. Okay, yan. So the correct answer is letter C. Yan. Provide. Ay, letter C, letter D yung nana ko -ano ah. Ano ba yan? Letter C yung kuha mga sagot. Bakit letter D? Letter C. Re regulates the speed, torque, and direction of an AC induction motor. So, sobrang dami ng nagagawa ng frequency drive, no? Okay? So, I believe that will be the last question for tonight, no? So, we are done with our discussion. If you have any questions, so feel free to type on our chat, no? If none, then you can call it a night, no? And uh, for this one, hindi po ako muna magpo-post ng practice test kasi may practice test pa po kayo na 5 na I hope you could find time to answer, no? So medyo madali yung practice test number 5, no? Ma malamang may mag ano doon, may mag perfect doon, no? So after dito, I will try to send also the recorded and the ano, tawag doon. The uh, the notes, no? Or the PDF copy of the presentation. Yung sa practice test number 5, Ah oh, yung uh, speaking of the computation of our motor control nan as ano pa yan natin i-discuss sa Philippine Electrical Code yan. Kasi kailangan natin ng mga tables for that no tables for the uh eh, the followed followed uh, followed capacity of our motor tapos yung mga kung ano yung kung ano yung mga tawon uh factor na no? 1.15 or 1.45 yan. So sa ano, mayroong mayroong isang session tayo na ang gagawin natin sa Philippine Electrical Code are all computations from the load computation of your circuit up to the short circuit computation of your breakers. Yan. Okay? So I believe no that will be all for tonight. No, thank you for um thank you for your active participation, no. So medyo ma ma, dami yung ating ay, identification ngayon na question, wala po tayong masyadong problem solving, no? So, siguro sa next na topic natin, all about transformer ngayong Sunday. Okay, so I hope din na nakapag-apply na kayo or have time to apply for the exam kasi sayang po yung time, no? Sayang po yung time na ginugol nyo to attend this review tapos pagka next April pa kayo makatake, no? Baka makakalimutan. Okay, so thank you again and have a peaceful sleep, no? At sana ano, sa, sa inyo ay hindi maulan kasi dito talaga hindi humihinto yung ulan. So stay safe po lahat and good night. Thank